суна карийна хьадис, абардела. Буха, 4209, цхьа жимма кхечу агӀор ду иза. Там не тигры, там на тигровых шкурах, хьажал. Муавия ибн Абу Суфьян, да будет доволен Аллах им и его отцом, передаёт, что посланник Аллаха запретил ездить на тигровых шкурах и носить золото, кроме небольших кусков. Достоверный хадис, сахих. Шейх Аль-Албани. Шейх Аль-Албани сказал, что этот хадис достоверный. Сабар де, хьенан хадис ду вообще? Иснад линк тӀехь ду хӀара, хадисы пророка Мухаммада, Сунан Аби Дауд. О, книга о перстнях. Сунан Ибн Маджа ду, 3655. Ну, значит, он так сказал, этот по-другому чуть-чуть сказал, наверное, написано, ездить на тиграх, а яздина ду кхуза. Типа, перевод йича яздина хуьлу, иштта хуьлий? С английского или с арабского? Муйна. С арабского перевод. Пророк, да благословит Аллах и приветствует, запрещал ездить на тиграх. И глава также называется «Глава о езде на тиграх», а не на шкурах. Интересно. Кхун глава о ношении золота женщинами. Ю. Ну, походу, у них это самое, разнятся. А хьуна карийнарг достоверно дуй, сахих дуй? Сунан Ибн Маджа хьалха чуьра дуй, достоверно хила дезаш ду. ХӀинца, я это к тому, что хӀинца ас дешна долу хьадис дац, цунна бухахь достоверный хьадис аьлла ду, кхул лекхара хьадисашна бухахь слабый хьадис аьлла указано ду. Даиф олу цунах или хӀун олу цунах. Тут ещё есть хороший хадис, хасан. То есть есть хороший, есть слабый, есть достоверный. Не знал, что кхоъ ю церан уровень. Кхоъ яц, кхин ю. Кхин хӀун уровнеш цига? Вообще хӀун дан еза оццул дукха уровнеш? Первыйниг мавдуӀ ю, вымышленный, даиф, хасан, хороший, сахих, достоверный, и мутаваттир. Вообще дукха сподвижникашкара хьадогӀуш типа. Без сомнений. Вообще чӀогӀа дерг. Понял. Да, да, чеша тухуш дерг. Цхьа бакъ хила мега, ца хила мега. Жим бакъ а ду хӀара, бакъ а ду Мухьаммадигара. ХӀара вообще чӀогӀа 100%, братан, мамой клянусь, бакъ ма ду хӀара. ХӀара бакъ дац хьо юкъахь, цхьаъ передатчик, короче, вайш вац вайн. Через тысячи лет Ӏаш болу нах бац. Цара муха до хаьий хьуна и слабый хьадис? Тысячи лет Ӏийна болу цхьа нах, цаьргара хьадис хьаэцна, цу хенахь хилла болу нах бац, иштта хӀокхунгара хьаэцна ас, я, масала, Бухарис хьадис хьадалийна, я кхечу шайхаша хьадалийна цхьа хьадис. ХӀокхара тысячи шо даьлча, гуча а волий цхьа Албани, Арнаути, цо хьаьнгара хьадалийна, хьа а оьций. Иснад дац, перед цепочка. И хьа а оьций. ХӀа, хӀо юкъахь цхьаъ ву, короче, и неизвестный ву. Ой, придурок, через 1400 лет Ӏаш волу хьо придуркан неизвестный хиларх. Цунна хилла ма вац и неизвестный, цунна хенахь Ӏийна волу. Иштта шайн луъург дац, короче. Церан кхин а хӀун ду тахана, тахана хиъна суна. Короче, и церан слабый веш волу, и цу цепочки юкъахь волу саг вуй. Цунна хӀо по каждому мнениш ю церан. ХӀоранна. И прикинь, цхьана шайхаш и слабый ву боху, вукху шайхаш и надёжный ву боху, вукху шайхаш и наггахь путаться деш вара боху, вукху шайхаш и вообще выдумывать деш вара боху. И когда им выгодно цхьа хьадис недостоверный ду ала, они вытаскивают именно тех шейхов, которые и ненадёжный вара цу юкъахь верг цхьаъ. И хьуна, и, короче, недостоверный до цара. А когда им это вообще нужно, выгодно, Ӏад дуьту цара, короче, кхечу шайна тӀе а товжий, и достоверный вар, и надёжный вар бохуш вуй. По всем у них есть задним числом, охьадиллина ду-кх церан, прикинь, по каждому хадису, цу юкъахь мел верг, цхьана шайх и недостоверный, ненадёжный вар, выдумщик вар, вукху шайх, ага, и надёжный вар бохуш. По каждому человеку задним числом охьабиллина бух бу-кх церан. Любого они могут сегодня задним числом уволить. В 1914 году ваьхна волу Албанин, получается, воля ховш хилла, цу хенахь баьхначара, логично, то есть, да. Сам хьажийра. Вайна, знаешь, как они проходят? Чекх муха йо, хаьий церан? Цхьа хьа а валий, недостоверный ду аьлча, вайнахана хӀума моьтту. Цхьа хьуьлла недостоверный аьлча, хьуьлла цхьана жуьгтичо придумать дина хьадис. Цхьа недостоверный хьадис ма дай хьуьлла, Дела, АллахӀа мостагӀаша придумать дина моьтту. Недостоверный боху, это те же самые люди. Тот же самый Бухари его привёл. Просто там в цепочке кого-то нашли, о котором кто-то где-то когда-то плохо отозвался. Но это те же самые люди привели. Но наши люди сразу вайчарна, а, недостоверный и слабый, аьлча сразу, а, хьуьлла жуьгташа, вай мостагӀаша придумать дина долу хьадис ма дуьйш, недостоверный волу хета. Хета? И на этом они выезжают. Делан неӀалт хуьлийла царна, шайн Делан неӀалт. Царна и ца олучарна. Хьурмат, и ахь тахана цхьа лагӀа аьлла долу хьадис дацара, и жуьгтий тӀекхачале ширк деш хилла хилий пророк? Хилла, оказывается, прикинуть, да, жуьгтичо, короче, метта ца ваьллина, пайхамар ширк деш дӀалелаш хилла. Гиний, ИбрахӀима гиний? Хьан доста ИбрахӀим гиний хьуна? Чу, радио маршо чу кхаьчна. ХӀу ду, хӀу ду, ца кхийкира, хӀу? ХӀу дара хьан? ХӀотто иза гойту хьуна, гайтан видео хьан? Мухьаммад ширк деш вац, цхьана еврей ван дика нах дара, шу ширк деш дацахьара, указать дина их ширк. Жуьгти веана хилла Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира боху: «إنكم تشركون», шу ширк деш ду, элира боху жуьгтичо Делан Элчанна. «تقولون ما شاء الله وشئت», аша олу шайн дешнаш юкъахьа, шайн къамел юкъахьа, «ما شاء الله وشاء محمد», أو «ما شاء الله وشئت». Аша олу хьан пурбанца а, Делан пурбанца а олий, я хьан лаамца а, Делан лаамца а олий, олу аша. ТӀаккха и лаам буй, и цхьатера бо аша, аьлла цо. Ширк деш ду шу, аьлла жуьгташа Делан Элчанна. ТӀаккха кхин а олу аша: «والكعبة», олий, дуй буу аша. Дела воцчу кхечуьнца дуй буу аша. «والكعبة». КаӀба вара олий. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дира бусулбачу нахана: «إذا أرادوا أن يحلفوا», шайн дуй баа дагадеъча, олийла аша: «ورب الكعبة», аьлла. КаӀби эла волу алий дуй буийла аша. Я КаӀби Дела вара алий дуй буийла аша. «وأن يقولوا», цул тӀаьхьа шайна лаам хьокъехь ала лиъча, «ما شاء الله ثم شئت», олийла аша. АллахӀан лаамий, цул тӀаьхьа хьан лаамий аьлла олийла аша. Я Делан лаамций, цул тӀаьхьа хьан лаамций олийла аша аьлла, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгтичо. И шега аьлча, царна ала хӀума карадина-кх царна, бусулбачу нехан къамел юкъахь. Ала хӀума карадича Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и неӀ дӀакъевлира боху. Насаис далийна хьадис ду яра. Коренными зубами Дала мукъ хьалоцур ду вай, кху тӀера довлуш дац. Муха хета хьуна тӀаккха, бен, муха хета хьуна тӀаккха? Дика ца кхийтти со, цо, жуьгтичо, хьажал, цуьнга аьлла, ширк деш ду аша аьлла. То есть Делаца цхьатера Короче, пайхамар хьахо аша юхкахь. И юха вукхо хӀун аьлла тӀаккха дуьхьал? НеӀ дӀакъовлар боху дика ду кхин ала хӀума ца хилла. Ас деша хьуна хьадис. Кари на войне. ХӀа, цхьа вуьш, оху чуваку цхьа непонятно дийци. Дийци. Иштта, иштта. Ша пал буьйци. Ша пал буьйци, тӀаккхийра бац со яккац. Везан Дела, Адам, мича вахана те хьо, ма чӀогӀа вайна хьо. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала, салата, валата, тӀабатия, хьалватия, ва тумхум, ва такалхум, ва басину, ва шахруду. Ва пхьиз, ва Ӏиз, бо. Ва Ӏиз, пхьиз. Ва три друкул, ва три друкул. Ва ку-ку-куль, куль, куль. Ясин, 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 бо. А, во, во, во. Силсила ахадис ас-сахиха, 923. Кутайла бинт Сайфи аль-Джухания рассказывала: «Как-то пришёл один из учёных иудеев к посланнику Аллаха и сказал: „О Мухаммад, вы прекрасный народ, если только не предавали бы Аллаху сотоварищей“». Пророк сказал: «Пречист Аллах, а в чём это многобожие проявляется у нас?» Тот сказал: «Когда вы клянётесь, вы говорите: „Клянусь Каабой“». Посланник Аллаха подождал какое-то время, а затем сказал: «Поистине он, то есть иудей, сказал так-то и так. Поэтому, если кто-то клянётся, то пусть говорит: „Клянётся Господом Каабы“». Дика насихьат дира цо цуьнга. Сказал иудей: «О Мухаммад, вы прекрасный народ, если только бы не предавали Аллаху равного». Да, пророк сказал. Насихьат дира цо цуьнга, насихьат. Собар де, чекх ца де, собар де, собар де. Ну, чекх ца де. Собар де, собар де. Сказал иудей: «О Мухаммад, вы прекрасный народ, если бы только не предавали Аллаху равного». Посланник сказал: «Пречист Аллах, а в чём это многобожие наше проявляется?» Тот сказал: «Вы говорите: „Так пожелал Аллах и ты“». Посланник Аллаха подождал какое-то время, а затем сказал: «Поистине он, то есть иудей, сказал так-то и так. Поэтому, если кто-то говорит, то говорите: „Так пожелал Аллах, а затем ты“». Да, кхийта дика насихьат ду иза. А, всё, ваьлла, ваьлла. Ваьлла, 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 короче. Цхьа аномальный хӀумаш волу кхийцера, да? ХӀинца тахана, например, Авраам Шмулевич, вот и хӀинца, например, аша иштта там шестилетний, Каабан обнаш йо, Каабан тӀу обнаш йо, идолопоклонство йо, и мегар дац там. Камню поклоняться дан мегар дац, олу Шмулевич, ваххабисташ. Дела вазвар шай, пайхамарна тӀаьхьабезаш деза, деза. ХьаьжцӀа дӀадаккха йиш вариант ду Шмулевичигахь тахана, цхьа а шеко йоцуш. И квадрат Шмулевича как раз, что там не слух это. Короче, буьйха юкъаваьллина хилла, хьа, сан и Мухьаммад, цхьана аьлла, христианаш, короче, хьо пайхамар ву бохуш, ву аьлла, жуьгташ, короче, Ӏамош, пекъар, короче. КӀелвитина, хьийзийна, лон цаьрий. И кхин жимма цунна вистхилла, цо цунах еврей вийваш ву. Цийсар баьхкина. Хьажа, оцу хьадеш ву кхидалла, оцу Шмулевича дед-дедаш Шамиль хилла, хилла. Шмуль хилла, Шмуль. Эс ваьлла Абдурахман. Со зуда еанчу хенахь. أولم ولو بشاة. Той делахь аьлла цо. УьстагӀ байа. Цхьа уьстагӀ байа хотя бы, той делахь аьлла. Цо гойту аьлча, яа хьакъикъа бах, той де бах хьоьга. Кхетий? Зуда еанчу меттехь яа муьлш бакъахь ду? Кхетий? Иштта локхуш бакъахь ду. Муъминехь. Ӏамир ибн СаӀд бохуш, табиӀинех стаг ву, ладогӀалахь. Ӏамир ибн СаӀда Къураза ибн КаӀб бохуш элчан асхьаб хилла, ва Абу МасӀуд бохуш элчан асхьаб хилла. И шиъ волчуьнга воьду, и шиъ тойнехь ву-кх, зуда еанчу меттехь ву-кх. Кхетий? Элчан ши асхьаб ву и шиъ, и волчуьнга воьду, Ӏамир ибн СаӀд воьду. И шиъ зуда еанчу меттехь хуьлу-кх. ВогӀа воьду и чоьхьа волу уьш болчу. Цуьнан гохчу чохь хӀун го? Къураза ибн КаӀб и Абу МасӀуд и, шаьшна охьа а хиъна, шаьшна хӀума а юуш, свадьбехь ву-кх. ГӀарбаш буй, зударий буй гӀарбаш? ГӀарбаш олу царах, лай зударий. Уьш хӀун деш бу? يضربن بالدف, цара тухуш жиргӀа ю цигахь, дун, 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 деш жиргӀа а ю. Кхетий? Оцу тойнехь Ӏаш мила ву? Шиъ элчан асхьаб бу. ويغنين, локхуш йиш а ю цара. Мукъамехь. Кхетий? Къуръанаш доьшуш бац. ХӀун деш бу? Йишнаш локхуш бу, народные песни. Шайн. ШолгӀа тухуш жиргӀа а ю. Кхетий? Мичахь ду иза? Тойнехь. Оцу Ӏамиро хӀун олу тӀаккха? Аша шимма хӀун леладо? Я шимма ву Ӏаш? Шу шиъ элчан ши асхьаб ма ву? Бадрунга тӀом бина ши тӀемало ма ву шу шиъ? Ма шу шиъ бакъахь вац кху меттехь, боху ду-кх цуьнан. Оцу шимма хӀун олу хаьа? И шиъ ву, ши кӀант. Цу шимма хӀун олу хаьа? إن شئت فاسمع. Хьан лаахь охьахаа, тхоьца Ӏе. Хьайна ца лаахь, дӀагӀо кхузара олу. Кхетий? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара санна долчу меттехь, عند العرس, тойнехь, зуда еанчу меттехь ма гинайра олу-кх. Хьадис достоверный ду, имам Насаис дайна шен Сунан бохучу жайна чохь. ТӀаккха хӀун дан деза? Оцу тойнах тезет ца езара вай. Той той ду, а тезет тезет. Цунна Къуръанаш ма деша цигахь, нах ма Ӏийзабе Къуръанаш деша. Цигахь хӀун дан деза? Нахе са доӀийта. Дала ма боху, Делан Элчано ма боху. Хьара хӀума а дохучу. Кхеттий шу? Цундела и дийр ду вай. А яла, да, хьайн цӀога ца еш кхеттий шу? Хьо вуй вообще и дийр ду вай, важа дийр ду вай? Котам ма яра йолу. Цо ша ма-дарра дуьйцуш делахь, цигахь цо Ӏарбоша буьйцура бара, гигалеш десталуш. Ша хӀокхарна, короче, ша ма чӀогӀа цхьа дарж карадеана хӀокхарна. Бехк бац бакъдерг дийцича, ладоьгӀуш Ӏаш йолу осал хӀумаш яц. Нийса дуьйцу, дӀадийцахь, короче. Шайн ден докъе гӀо. Важнаш хишан Ӏаш моьттуш хир бу вай, вай санна хазумаш хир ду моьттуш церий. Парма ТВ, ас хьоьга яздина хилла, и накъост вацара, цунах файл хетон. А эцу апологетик чохь хуьлуш волу Керимли вуьйцу а? Цо хьалха дуьйна а шен и болх беш ву именно и цу тӀехь. То есть Къуръано еш йолу противоречиш со стороны Библии, со стороны Торы, ца Торы и ца со, но Библия олу, короче, Ветхий, Новый Завет юха цу чохь цхьаъ хир ю тӀаккха. ЧӀогӀа дика хир ду, чӀогӀа дика хир ду, иштта хаттарш хӀума деш, иштта истори хӀума, интервью, короче. Гайта гойтуш хилча дика хир дара, и дам наха, чтобы дац. Интересно ма хуьлий, иштта интервью хӀума цунна тӀе дӀайолийра вай сразу, анонс а еш. Иштта, короче, интервью кхин ван лууш верг вац. Там генетик хуьлу, историк хуьлу, лингвист хуьлу, иштта тайп-тайпана кхайкха кхойкхуш. ХӀума дан сразу анонс еш цигахь. Хьуна лаахь материал хӀума цо хьуна хьайойтуш, хӀума дан хьовсур ду вай. Хьайдар олуш или хьуна лаахь, как историк, как знаток этого, пригласить в эфир. То есть и цунга дийца а дуьйцийча, иштта эфир ян мегар ду-кх, бегӀал дерг аьлча, ас цунга дӀаэр ду и резу. Иштта и хилча вогӀур вуй аьлла, хатта, цо вогӀур ву аьлла, вай чохь публикаци йина Telegram чохь. Нахе хаттарш хӀумаш хьовшах тухуьйтун. Примерно цунна йолу кхосса ролик яц, цхьа короткий, чтобы было понятно, мила ву. Иштта ролик кхоьссина, хӀара стаг вай кхойкхур ву, иштта тахана хаттарш деш, хӀокхунга къамел дойтуш эфир йийр ю вай аьлла. ТӀаккха цара шайна дезаш долу хаттарш, хӀумаш вовшах а тоьхна. По этим, хӀу ю иза, путать еш, переписывать йина, ну, история шаьц Торан чуьра. Вот иштта примерно, чтоб понятно было, хӀунда дийр ду-кх вай. Ну да, последняя крышка в гроб, грубо говоря. Да, Степан, хаза службехь хилла, цигахь хилча, Ӏаваийтина Степан шен болх беш вара, дӀавоьдуш вара. Праздник. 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 Всё, мама, теперь не надо. Праздник. Слава Богу. Спасибо. Кхин кховар долуш хӀума ца хуьлу, Степан? Хеза шуна, кху чу часто хеза суна иштта. Иза-м КГБшник вара, иза-м царах вара, цӀечарах вара, хотя цӀечарах вара олуш ца хеза суна, но КГБшник ву олуш хеза, ФСБ олуш хеза. Царна хӀун ду кху чуьра чара иштта хӀума дийцинера аьлла, ФСБ. Хьал, хьал. Бехк ма беза. У чекхвалаш. Не, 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 я иза-м в целом делла ас хаттар. ФСБ-н хӀун ду вай кху чу даьхча? Шадерг курировать деш, ФСБ хилча, царна ма миллиардаш ма доьхкина цара, дӀахӀотто гӀерташ. ФСБ-н-м чӀогӀа дӀадарий, вай шайга, бунт-мунт хӀума йоцуш вай латтичарна. Амма оцу ФСБ-н шестерить деш йолу вайна юкъера цигахь дарже яхана, вайна юкъахь элал деш йолу, вайх йолу хӀумаш юй, царна вай Ӏовдал хилча, уьш гӀаскхаш болчу а оьхуш, уьш гайон придуркаш ю, уьш цара бунт йийр ю, ахь со латто веза, ас иштта наггахь косить деш, хӀума деш, короче, нормально латтор ю хьуна придуркаш, бохуш цунна, элал дан аьтту хуьлу вай придуркаш хилча. Вай прямо когаш тӀе дӀа а гӀиттина, давай, тхо террористаш дац, тхо придуркаш яц, короче. Вариант ю ас юьйцург. Тхо, короче, без бардак тхуна бали аьлла, короче, мы хотим нормально жить, давайте, убирайте этих придурков, короче, закон-макон, хӀума нормально цхьа. Шишнаш тӀе шу ши хӀара без бардак дӀа а яхкий, короче, оставьте нас. Дайте нам, как, если раз вы нас взяли в Российскую Федерацию насильно и не даёте нам выходить, то дайте нам, как другим провинциям, губерниям хотя бы, короче, мирно и спокойно в тени жить, короче. Тхо хьалха торпедаш ца еш тхо, постоянно придуркаш ца еш тхо по всему миру аьлча, оцу стаге уже элал далур дац вайна тӀехь. Цундела царна выгода яц вай хьекъал долуш хилар, церан дарж дӀадолу сразу. Церан дарж вай Ӏовдал ду аьлла ду. Вайна хьалха дарж ду иза, гӀаскхашна кӀеза хила аьтту болу церан. Вай Ӏовдал ца хилча, вай террористаш ца хилча, гӀаскхашна кӀеза хила смысл яц цунна цигахь. Хуьлу Ингушетия, хуьлу Краснодар, хуьлу Краснодар, хуьлу. Кхетий, там смысла нету. А щас они: «О, миллиард, мы тут с терроризмом боремся, мы хӀунда тут мечети, мы Украину завоевали», бохуш, короче, шайн законна чоккхуш бу уьш. Цхьа ФСБ яц, ФСБ-н тӀехула дӀа ду вай, тӀехула дӀа. Вай под контролем АтӀайчан бунтовать ца деш, им плевать, что мы там будем, друг друга сажаем мы на бутылки, убиваем мы, режем, им на это плевать. Дукха долу. Оцу гӀаскхашал чӀогӀа наха именно оцу вайна юккъара, вайна юкъера бойла болу нах буй, оцара лелаш политика ю хӀара. ГӀаскхи кхузахь оьшуш а вац, короче. ГӀаскхичун оцу ФСБ-н шайн шестерить дайтчарна ахча лур долуш, шайн нана юьйр йолуш нах бу вайна юкъахь. Оцара кегуш бал бу хӀара дукхах берг. И ду-кх царна. Цундела йоккхуш йохчу кхетий. Чуьй и маьждигаш деш ерш, тӀа гӀазкхий яц. Тхан юьртахь примерно РОВД, РУБОП начальник хилла, Москва Ӏаш волу цхьа жуьгтичун. Мила ву церан главный жуьгти? Цуьнан йоӀ маре ялийна ву, ванах, церан фамилия хӀун яра те, я? Цхьа ахча долуш чӀогӀа нах бу уьш, короче, церан оцу жуьгтичун йоӀ ю цо ялийнарг, оцу главный раввине. И ву маьждиг динарг тхан юьртахь. Важа маьждиг динарг иштта цхьа ФСБшник ву, Магомадов. Рукъман вуьйцу? Юнус ву. А? Рукъман вуьйцу? А, Рукъман, во. А, Рукъман бохуш, жуьгтичун, оцу главный раввине, тхан юьртара ву, цуьнан йоӀ ялийна цо маре, а цо дина цхьа маьждиг. Важа маьждиг хьуьйра Магомадов Юнус бохуш, ФСБшник ву, цо дина, ФСБшник аьлча, доккха дарж ду и шестёрки ФСБ. Цара. Цхьа а ФСБ яц, шайгара ахча чу а детташ, оцара деш ду уьш Ӏедалга. Ну да, ФСБшникаш бу-кх уьш, ну. Ну, вай ма дуьйцу хьуьйра Россия, короче. ГӀазкхаша охьа а гӀуьйшина, так свой. Лукъман вац, начальник РУБОП. ХӀинца ву вац ца хаьа суна, хьан варий хаьа суна, хӀинца, я не знаю, хӀинца Москвахь цхьа бизнес лелош цхьа квартира беш варий, короче. Шаьш бу царна и идеяш подавать деш берш, кхетий, шайн дерг вайна юкъахь кегош берш, и вайнах бу бохуш берш бу. Шаьш цхьа а динах тешаш яц, уьш цхьа а хӀума яц, вообще любой адам де, любой хӀума дан, элий хилла вайна юкъахь шаьш. Делан вай буй, уьш почувствовать бина Ӏаш бу уьш, оццул чӀогӀа вай придуркаш йолуш. Мы дали им это почувствовать. А вайна постоянно гӀазкхий, вайна Россия, Россия, мы Россия, вайна бохуш цхьа хӀумаш юкъе кхуьссу цара, кхетий. А сами тихо дӀа а бегӀа гой вайна, шу Россия эр бу, чан гой вайна, Россия, и дагӀа, шу Россия, врагиш бу вайна, иштта цундела ахь со зарплата деш варт ахча, уьш ахь соьга хьайн шестерить ца дойти, короче, царна юкъахь. Уьш чӀогӀа сиха бовда бу вайна, контроле байр бу вайна бохуш дуй. ТӀаккха и ФСБ йолу ресурс ю церан, кху чохь верг, воцург, кху чу мел волуш долу, мел йолу аккаунт шайн лайча хьажа, ца хьажа, и ресурс использовать еш, цхьа а шу взламывать веш ма леладиний цара. Ха, и ресурс яц церан, они вообще не должны показывать, что мы есть. Ни в коем случае, короче. Церан ресурс шу ю, Москва цхьа крышевать еш цхьа хӀумаш. И бандитский, и движение ши оцу тӀехь цара, и бизнес открывать дина, вот и ахчанаш ду церан. Кхин цхьа а ресурс яц церан, ни хрена яц церан. Хир ма ю церан цхьа доступ, цхьа связь у них, действительно, естественно, что-то будет. Но, короче, Telegram целый, цхьа пробивать деш, документаш подавать деш, короче, по каждому комментарию, хӀумаш лея и ресурс, соответственно, яц. YouTube тем более яц. А цхьа серьёзно цхьа таг вычислить ван лууш, цхьа шайна хилча дуй, короче, цхьа инзаре цхьа по терроризму юкъе вахийта йиш йолуш, цхьа иштта хилча тӀаккха, скорее всего, они доберутся до этого человека. А иштта хӀокху чохь Ӏаш вуй, эцу дехьа чохь Ӏаш вуй аьлла, просто взять кого-то, какого-то анонима, например, кху чуьра хьо хуьлий, кхин верг хуьлий, пробивать веш царна, фамилии, цӀераш луш, они это делать не будут, потому что за каждую свою просьбу они должны потом 100 раз больше возмещать. Иштта ма дай церан, цхьаммо кхечуьнга обратиться дича, йо, и цунна должен хуьлуш ву. Иштта ду церан шадерг, короче, без ничего личного, бизнес ду церан. Но делают вид они, что это всё по-дружески, по-братски. Шадерг только бизнес, ничего личного. Одолжение, цхьа мафиозный законаш ма дай церан. Армат, цуьнга яздина яра ас, цо ша, в принципе, реза ву боху хьоьца вистхила. Цо ша хьоьга язйора мегар. А мегар ду, мегар ду, баркалла, Дела реза хуьлда. Ахтар, где-то неделю или две назад со вистхуьлучу хенахь, вроде бы, бусулба вара, Ӏинзи ву. Бусалба дин чохь ву со хӀинца а, тӀаьхьара шина-кхаа шарахь, пхи шарахь даже. Ламазаш гӀийла до ас уже. И хало ду суна ламаз дан дуй, цхьа сайн иза деш хенахь, цхьа не то что Дала дӀа ца эца иза, Дала точно дӀа ца эца аьлла уверен ву со, потому что дег чохь и сан хьалха хилла йолу йовхо яц, и цхьа связь яц сан, но зикарах, вай дайша дина долу зикарах самукъадолу со всё ещё, тахана зикар дерг ду ас, цхьа проблема йоцуш, цхьа тезет нисло, хаза хеташ, шовкъе а волуш даже. Делах тийша со. Я думаю, что пока ещё Аллах Делах тийша со, дуй, как бы странно это ни звучало, дуй. Я ещё в поисках, и хьадисаш дӀа чекхдаха дагахь ву со, Бухари верг, кхин верг. Несостыковкаш инзаре дукха ю. Ну, это, либо я в состоянии перехода, либо я в состоянии, когда я такой: ну ладно, кӀордийна суна уже искать. ДӀахьо со кхузахь долчунца аьлла. Ну, ты сейчас находишься в одной из стадий, ну, выхода из ислама, грубо говоря. Каждый раз хьанан шанс мур, вот именно хӀинца суна цхьа хьадис гур ду, хӀинца суна Къуръан тӀера цхьа аят гур ду, тӀаккха со тешар ву. Там, то есть и ты шанс даёшь и своему Аллаху, и себе, но в итоге, короче, хьо кхетар ву кхо, массо а бекъорт буй. Ну, Аллах вуй, именно Аллах Дела вуй. Цуьнца, цунах со ца кхета волавелла дуккха хан чӀогӀа. У меня даже цуьнга обращаться дора ас, йистагӀа волий догӀу, цхьа поле тӀе дӀа а воьдий, цхьа, не знаю, цхьа ойла санна къамелаш дина ас цуьнца, со стороны цхьа Ӏовдало аьлла долуш дуй. Даже в какой-то момент даже цхьа эмоционально уже могӀа бетташ къамел дина ас цуьнца, кхетий хьо, со цунах ца кхеташ. Когда я начал всё это, ну, со тешар дара-кх иза, со искренне тешаш вара, и со просто цхьа корта Ӏабетташ, вочу корта Ӏабеттара ас, ну, цхьа йистагӀа вийлаш къамелаш дора ас Делаца. Цхьа оцу даже смешной ситуация ю, со иштта цхьа буьйсанна 2 даьлча ара а ваьлла, сайн цхьа поле тӀе дӀавоьдуш ву со, сайца иштта Делаца йистагӀа ваьлла. Короче, сотрудникаш бу цигахь, бича да. Аса иштта цхьа, иштта буьйсанна прогулка еш вариант ю сан тахана аьлла. Прогулка ма йийла, тахана вариант яц сан, шу гӀолахь сиха аьлла. Цхьа йолчух тера дара церан цига. Цхьа намечаться деш событие. Короче, иштта Деле виста ца хилла дара сан цу буьйсанна. Иштта ситуация шу, короче. Цхьа жима иронично хьош со, мел долчу хӀуманна дац. Не без иронии. Ну, хӀинца, к примеру, хьайна ойла е, Аллахьан оццул дуьхьал вала гӀерта хьо, доӀанаш, ламазаш дина, мелла искренность гӀерта хьо, а он берёт и забирает у тебя вот искру, грубо говоря, ламаз дарий, уже дитинарх хьоьгахь. То есть он предопределил тебе, чтобы ты вот таким остался, рай, к которому ты желал, рай, которого ты очень хотел, то есть не такой рай, там, ойла еш цхьа, гуш безар суна бохуш, а именно просто рай, там, воссоединиться с семьей и так далее, там. И он всё это берёт и забирает у тебя. То есть всё, к чему ты стремишься, он предопределил тебе, чтобы ты стал кафиром, и при этом сделал тебя виновным в этом. Ну, вай сан дин чуьра ара волчу хенахь, иза хиг ду сан словаш. Со ара хӀан волуш ву хой хьуна аьлла, потому что ахьа иштта яздина дела. Кхин цхьа а бахьана дац сан кхуза аьлла. Ара волуш хилахь, иштта словаш санна ваьгна ву со. ХӀинца и аравалар, это не самая большая проблема. Араваьллачул тӀаьхьа сан сайн семья ма ю. Царна хӀун дан деза ас, кхетий, там всё только начнётся. Тахана ас Ӏахой, наггахь бегаш беш хьадочу. И Ӏумаран иштта ма ца хилла, вайна ма моьтту, или там пайхамар иштта цхьа вайга ма вийцаре, кхин баш чӀогӀа герой России ма ца хилла иза, оле. ТӀаккха шутку олу ас, цхьа иштта заброс еш. Ну, учитывая, что у меня семья иштта цхьа зикризирти, шутку воспринимает как шутку, нормально относится, ас цхьа иштта хӀума аьлча. Ваххабистский яц тхан. Цхьа ваххабизм хьакхо сага вац, разве что дальние родственники. Цара ваххабизм юьйцучу хенахь вообще ас хьакха ца хьокху и санна доланаш. Ас сайн гергара йоӀ мара йолу, Ӏовди мара йолу, ас прям цхьа жимма просто касание йина ца Ӏаш. Сайн йиш санна мара йолу. Иштта и аравалар, это только цхьа муха ду. Со цхьана за границей Ӏаш хилча, с этим полегче было бы. Взаимодействие яц цхьана. Разве что там видеосвязь и всё. А кхузахь каждый день почти гуш ду шу. Каждый день хьавале жамаӀат ламаз до вай, шу дег да. Да, еврейские трюки, юкъ да ватана, просто телодвижение ше, шайдаг чо. Шайдаг чо просто, да, интервал ослила, чо набо. Дела къинтӀера валла, ала диз, а тиш ваза, ну. Не, Дела мукъи. А, не, не, сон Алла вуьйцу маччарас, ну. Арбош ма ала, ният ма де, а деш дерг чохь. То есть, а Дела олучу хенахь, это не означает, что он какой-то, ты упоминаешь языческого какого-то Дела. А именно, дерг чу ният ду а деш, хьо бусулба волахь, к примеру, хьай Аллах волахь, еврей волахь, Яхве волахь, христианин волахь, Иисус волахь, иштта ду. Ну, вридам кхузахь кхин мо вариант ю. Со наукан чӀогӀа близкий ву со, чӀогӀа дика дружить до ас наукаца. Сайн направление околонаучное ю сан. Ещё до того, как я там Къуръан дийшаш лаьхьа, кхидерг дан лаьхьа, ещё хьалха дуьйна атеисташка ладегӀна ас. Сначала меня туда тянуло, как бы. И ас цара дуьйцуш дерг цхьа логично хийтара суна. Логично хила ца Ӏаш по факту. И я такой, цхьа цу агӀор теттара ас. Потом юха логику использовать я ца ийш элира соьга, а, и хӀуманаш дуьйцехь. Цара а ма ца вини, Дела ца хилар доказать еш. Цхьаннаш дуьйцу цара. Ну, гергара нахаша, когда я начал в сторону атеизма идти, анзгоен моду, суна ас сайн дайша уважать бо. Иштта Делах те, иштта деш волу Дела вац. Даже в знак солидарности иза уважать ве гу-кх ас, иза сайцунах ца тийша. Кхетий ас дуьйцучунах. Ну, и создатель вац. Знак солидарности. Со чӀогӀа солидарный ву сайн дайшца. Сайн цхьа жима царах йолу, цхьа хӀума карийча чӀогӀа самукъадолу сан дуьйцу. Церан цхьа истори сайн, ну, открыть ца дича. ХӀинца и кодекс чести карийна чӀогӀа самукъадаьлла ву со, хотя хӀинца язйина ю иза, ну, иза лехаш дукха хан яц ас. Хилла, оказывается, под носом. Иштта хӀумнаш ду. Я, не факт, что вай нохчий тийш волу Дела вац, и цхьаъ Дела единственный, который безучастен, который вот это. Не факт, что я и в него буду верить. Возможно, я буду больше склоняться к тому, что мы случайность. Да, очень сложная случайность. Сотни триллион там нейронов в голове, как они сами могли так чудесным образом собраться, как это наш организм столь сложный, столь и органика. Органика как может без создателя существовать? Надыхал там, блядь, уже. Купол вокруг Земли, который защищает нас там от метеоритов. Ну, вот кислород, которым мы дышим, которого нету в других там планетах. Идеальные условия для нас. Втыкнул в землю зёрнышко, тебе дерево выросло, да, с плодами со всем. Ну, вот, к примеру, абсолютные вот это природы разные, которые меняются в своё время. Солнце, которое идеальное нам светит, которое даёт витамин D3 для плода, там. Фриман, луна, которая притягивает. Среда яри. Космосехь садоӀа луш хилча идеальная среда яри иза для меня созданы. Или хи чохь садоӀа луш хилча. Хир далахьара, хир дар бохуш долу, это уже другое. Не, я у тебя спрашиваю, ахь ца боху, типа, кислород ю, кхин ду чӀогӀа идеально кхоьллина ду хӀара шадерг, кхетий, а цундела бах, со космосехь хи чохь садоӀа луш валахь, вообще дика хир дара шуна. Не, ну да, вот тем долуш далахьара, вообще дика хир дара, да. Вайн общий садоӀа луш далахьара, дика хир дара. Ой, бронированный далахь, вообще кӀотӀа. Не, ас боху ду хӀинца, цхьа космосехь садаӀалуш цхьа адамаш дича муха хир дара, хӀинца цара а эр дара, хьовсийша вай ма идеально дина космосехь садаӀалуш. Ну, цара хьа эр ду. Выжили, аьлла дац. Ну, цара хьа эр ду, цхьа пока вайн. Ну, хӀинца вай деш долу къамел дийр дара. Вайн пока что мел гена девлчий пока хи цхьа ма да. К примеру, даже цхьа хилчий, никогда в жизни вайн тӀе кхочур яц, хӀуъ елахь, вай санна адамаш далахь, или цхьа кхин дерг делахь, потому что для этого понадобится там несколько тысяч лет. И автор боху вац, со более цо бохучу хӀуманна придерживаться деш ву дукхах латтиг цхьа а ца хила там бу аьлла. Кхетий? Ну, никого нету, кроме нас. Даже если бы было, то мы никогда бы не смогли между собой связаться. И Дела хьакхоьллина алийша цо, вот цуьнан начало мичахь ю. Кхетий шу? Никогда не говори никогда. Ну, вполне возможно, что этот Дел, это тоже один из своего народа, которые гораздо, гораздо раньше нас пришли к разуму, стали Homo sapiensом или Бога сапиенсом, и что они решили там побаловаться и создали нас. А их тоже кто-то, ну, цигахь уже бесконечность, цигахь можно как угодно, что угодно придумать. В принципе, Бога придумать несложно. Автор, ас хӀунда боху, даже продолжение жизни я смысл ца го суна хӀокхахь, да, определённо, ас даже хӀокхахь йоккхуш йолу хан суна тоъал ю, ас уже кхин дом, да, со одно и то же повторять деш, шуьга ладоьгӀуш Ӏаш ву со, кхетий, хӀинца велчий галдала хӀума дац сан, кхетий. Хотя мне только 30 лет. Ну, вот, к примеру, Алане, ты видел вот эти сооружения древние, ца, даже пирамида, и вот же тугех, ца, квадрат, чу йиккан, да, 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 идеально йиккан. А, к примеру, те уровень, чу, там просто будет ноль. То есть, цхьана агӀо даже вахтя яци, цхьана агӀо идеально юьйш, то есть там тысячелетиями. И вот если ты вот подумаешь над этим, ты поймёшь, что раньше люди были очень и очень умные. То есть, если они были вот такими вот умными, если они, вот, к примеру, были такими умными, могли вот такими, вот, не знаю, вот, технологиями вот эти создавать, вот это, творить, вот, разные сооружения, вот, за Китай, вот, храм даже, то есть цельного одного камня, вот, полностью сделанные, юхлу гравировка шеш, это сложный, там ни одного малейшей ошибки. Вот представь, ицнех долу хьекъал дац вай, к примеру, и йолу разум йоцуш долу, вай вахийша, а кто создал Бога бохуш долу. Ну, не знаю, ца высшие существа шош санна, вай ца сверхумные, ца ум шош санна рассуждают. То вай Фриман, ала хӀунда мегаш дац, кто создал Бога? Почему это нельзя спрашивать? Ала, но ты не сможешь вот понять, это разумный вопрос или нет. Не, со хьан тӀе даьлла гӀерта, хан хӀинца автор вацара ша аьлла долу хӀума, типа, шуна абсурдно хета там бу, там ша дерг, типа, идеально, столько за сложная система йолуш ша там, оцу и хӀума аьлча шуна абсурдно хета там бу аьлла объяснять деш вара-кх, вот точно так же и Дела ву аьлла дацара, то есть Дела хьакхоьллина аьлла, ала йиш йолуш ду-кх, цундела хӀара случайность хила там бу аьлла суна а хета, ас допускать до-кх иза. Кхетий? Ну, на что ты основываешься, что это случайность? Просто, чтоб ты понимал, как и люди, которые отвергают, что мы созданы Дела хьакхоьллина бохуш, бесконечно дӀа ма дахалой вай, и хьакхоьллина, юха и хьакхоьллина бохуш. ТӀаккха, возможно, цигахь цхьа начало я, цхьа хӀокхахь цхьа начало ю, цхьа хӀума доцуш, короче, да, не, вот, к примеру, взять концепцию христианства, там говорится, что я альфа и омега, начало и конец, то есть у него нету и начала, и конца, то есть первый и последний. Ну, и ранг, можно сказать, Аллаху шен хьаяц. Коран тӀехь ю использовать. То есть мы видим, что он отвечает, что он начало и конец. То есть ты не сможешь дойти до его начала или до его конца. То есть, можно сказать, всесущий. Точнее, ас нийса ца элира моьтту. И Делан цхьа начало хила ца еза, вот, я это сам. Цуьнан шен начало хила ма еза вай, до бесконечности дӀадоьлла вай. И валахь нагахь санна бан я сам. Ну, к примеру, хьалхане, я вопрос, он обычно атеист, ваш вопрос, да? Может ли создать Бог камень, который он не смог бы поднять? Цу а логика хетий, он ца вроде бы ца логичный санна вопрос хетий цхьана, но для верующего он какой-то вот неправильный вопрос, ца прямо формату дел, ца чё вопрос, да? Но этот вопрос, он давным-давно существует. Фриман, и хотя цуьнга хаьттина, наверное, ему отвечать. Ответьте. Была. И буквально два слова по поводу вот это, может ли создать камень, который сам не сможет поднять. И апори оцунах, он, этот вопрос вообще, он возник ещё, по-моему, в Древней Греции, кстати, его, это, надо вот этот момент тоже упомянуть. Ещё тогда вот были умы, да, которые задавали, у которых возникали вот такие вопросы. Древнегреческий вуй цхьа философ аьлларг. ДагадогӀуш цхьа. Сократ там, ну, цу хенахь реально умный хилла дера нах, философ, цу хенахь хилла болу философ, тахана. Не, это не ум. Я могу такие вот, такие же подобные сейчас прям генерировать. К примеру, может ли создать там Бог дом, в который не смог бы сам зайти, там, может ли создать человека А почему бы нет? Создать, где дух, слушай, а чуть Не, в который он сам не может войти. Если он не может туда войти, он уже не всемогущий, имеется в виду. Может ли Бог создать? Щелкнуть, я всё, а теперь захожу, Нет, так не работает. Изначально он был создан. Ладно, говорится. То есть изначальная цель этого дома это такая, что Бог не может туда войти. То есть он создаёт дом, который не сможет туда зайти. Но мы это уже выполнили с тобой. Но он может туда войти только если он его поменяет, а это уже меняет правила. И Извини меня, по-другому не получается. Не, из-за того, что по-другому не получается, это не ответ. То есть то же самое можно генерировать и бесконечно. Может ли Бог создать человека, которого он сам бы не смог убить, там, и так далее. То есть не то, чтобы там про камни, это можно бесконечно продолжать, там, всякую ересь добавляя. И это вопрос вообще не уместен, и там нету вообще логики. Фриман, да, получается, и Бог вас, он из области фантастики хуьлу-кх тӀаккха. Ну, если ты задаёшь такие вот тупые вопросы, что это полностью, если ты будешь задавать такие тупые вопросы, он будет, да, ну, как фантастика для тебя Богом. Не, так-то иштта хаттар дац, он имеет своё место, кхетий, иштта хаттарш, да, если действительно иштта хаттарш вай деш хилча, и накъост мультфильм хуьлу-кх тӀаккха. Его нету, получается. Ну, это уже твоё право считать, нету его, есть. Его, как бы, факт его существования и его непостижимости, как бы. То, что его невозможно постичь, и есть доказательство того, что он существует. Муха, юха али, ши доказательством что служит, что он существует? Ну, как бы для некоторых то, что Бог существует, Бог, Творец, там, высший разум, это то, что его невозможно, это в том, что он непостижим. В его непостижимости и кроется якобы его существование, присутствие. Хезий, дика ду и Бог а ду той. А кхин хаттар дайтинаш, а вай хӀинца деллачул тӀаьхьа юханехьа вай ден дерра, юха дальше жить дар хӀун смысл ю, и цун ойла еш. Причём тут это, ты про реинкарнацию? Да, зачем это надо вообще? Это одна из теорий, это одна из теорий, это Ну, никто не возвращался, вот как говорит Армат, из той жизни, там, никто, мы не знаем этого. Автор, не, смысл, не, ас боху ду, и хӀуманан смысл яц, во-первых, соьга хаьттича, даже со веллехь дац, со ма вара велча, Ӏадвитар гӀолехь долуш дуй те меца, хӀунда аьлча ас хӀума чувствовать ца до, ас тӀаккха суна, со вала ца лаьара бохуш, я сагатде дац ас, я юха дуьнен чохь хила лаьара суна бохуш, и мысль шера яц. Меня просто не будет, аш со Ӏадвитча хье ца веш. Ну, вот, к примеру, смотри, если вот, к примеру, ребёнок там 3, 4, не знаю, 5 или 6-летний, которого сбила машина или попал там под бомбу и умер, то есть у него даже жизнь не началась, то есть он даже не успел вот понять вкус жизни, и он как-то несправедливо умирает в этой жизни. Вот родился, и тут бац, вот. И если и даже бы существовала реинкарнация, то она бы, думаю, была бы направлена на таких людей, чтобы дать им второй шанс, чтобы жить нормально, вот вырасти. Реинкарнаци хилла бохуш, цхьа прям цхьа беро, цхьа хьалха, цхьа пилот хилла бохуш, цхьа хӀумаш ду дуьйцуш, цхьа, и цунах лаьцна ваьлла хилча историш. Цхьа вуйдун мехце. Автор, смысл хьахийра кхаца, вопрос дела. Ушли вы в дальнейшем существование после воскрешения? А хьадис ца деша цигахь? Достаточно. Деша дера. Я про рай знаю всё. Ну, или почти всё. Ши за парматан йоа ца кхи хьадис ца карда. Ас еш, а? Ай хаттар дера. А ну вот, смысл существования. А, нормально, Ӏийр ву хьо цигахь, дийца ма дийцина Бухарис. Не, сон бессмыслица, детский ерунда хета сон про гури, там это не серьёзно. Са озабоченный не меттиг, это само место бессмысленно. Да, иза иштта хаттарш делла ас Делиг, ялцман иштта хӀу даккхавелла. Делиг вообще, Делица ас вообще дуккха къамел дина со, даже почти пайхамар хуьлуш вара со, посланник хуьлуш вара со. Может быть, он Малик ца дера автор, вайна шечена. Автор. Малик ца дечена, Малик ца дечена, прям чисто белый просто. И хӀунда ца деана, ха, автор? А, оцу цӀена таг хилла яхьара, хьуна деана хир дарий. Иза хила мегаш, скорее всего. Иштта безгрешный ма вац со, а пайхамар безгрешный хила ма веза. Ахь сигаьрка уза хир ю, цхьа чевишн шийла хир ду, а это очень плохо. Сигаьркам халал яр, насколько я знаю. Да, я спалил тебя. Но сигаьрка не, уж вац со. Неплохо, неплохо. Ле, автор, хаттар ди, къинош дуьйцуш беш бац, хьан хӀун къа ду аьлла, и цхьа сигаьрка эза, цхьа малар чам баьккхина, цхьа кхин хӀун хуьлу дера къинош цхьа? Цхьа пайда боцу хӀумаш хуьлу, короче. Не, уьш там кхин цхьа серьёзно къинош дац, суна дагадогӀуш, иштта вайн юкъахь нах бан, нах бан ма бац. Не, нах ца вуьйр, саг ца вийр, кхин шорта ду цигахь. Ца вац, вай доцург ца вац, ма дарра вац. Ну, короче, про рай. Автор, и къинош дагахь санна далахь доцахь, нах хьийзабар, нахана тӀехь пыткаш яр, уьш байар, и ду, в моём понимании, къа дац. Ткъа дукха болчара и лелийна ма дац и хӀума. Ну, гой, бусалба дин чохь хьуна вроде бы, казалось бы, эрам къа хуьлийла дац аьлла хетта, амма нереально доккха къа хуьлу. Но на данный момент ас еш йолу сомнениеш, возможно, это, возможно, по статусу уже бусалба ца хила мега со. Кхетий, пока я тут сижу, нагахь ламаз деш, там, мархи бутт кхобуш, я-то себе такой спокойно хожу, потом резко умираю, и улел догӀу дин чуьра араваьлла дукха хан йиш ю аьлла мега со, кхетий. Хьайн бусалба хӀума моьттуш лелла. Вали жуьжа чугӀу хьайн сажим вохлуго. Иштта ма хила мега. Поэтому. Автор, и действительно, и цара вуьйцуш верг иштта къийса стаг валахь, вайн массарна къа догӀу вай. Автор, а в это время сверху цхьа иштта открывается врата или как там, завеса, и оттуда Карахь вино шиш долуш хӀунда цхьа цӀа ма ца вайзнарг вац, хьа-хьа-хьа, вела а воьлуш, хьаьзбераг бохуш, го аьлла, шен гуриш кара а бохуш. Да, да, ира хьийзаш, сайн вагал вогуш Ӏаг ву-кх. Цхьа система хир ю боху аьлла. И Ӏарбоша юкъ яхтан бу и хӀара голограмма яц специально, нама боху, юха в конце добавляю слова, волу иза, ка бегӀой вай сийлахь йолу Маккахь, жима тӀулг хьовза-хьовза, и бо яхтан. ТӀулг хьовза-хьовза бай хӀу элира, а? Автор хазон, пантеизм йойзон, я ши яцун лац. Хезза суна иза, но суна уже дага ца догӀу. Я помню, само дуьйцуш ладала а доьгӀна, загуглить динера ас иза, но я быстро забыл. Хьаялча атта вайн дара суна. Алам духту цигахь цхьа ма олучун чувола еша, и вай нохчий Делах тешар дац, и эццахь передать деш, и хетах суна иза. Ну, пантеон богов царна связано дуй иза? Нет, там, типа, всё есть Бог бохуш, дерево, всё связано бохуш, санца. Ну, Къуръан тӀехь ма ду, запад, север, миччахьа ты увидишь лик Аллаха, к примеру. Ну, если мы считаем всё в этой вселенной и в других вселенных, всё, что сущее и несущее, если всё это Бог, то тогда я верю в этого Бога. В чём проблема? Доказывать, да, ца еш суна. Но просто смысл вот какого-то чувака, который сверху, сбоку где-то сидит, и там: «Я вас создал», яхаш волу саг дӀаволу цигара. Но остаётся тогда какой-то Бог под названием природа. Там не природа в пантеизме, там всё вселенная, всё, что есть, и всё это есть Бог, и вай нохчий Делах тешар дац, цуьнца баккхийчу наха гинца. А хӀу хаттарш дичи, цара хьуна лур долу жоп и пантеизм ю-кх иза. Ну, это, по крайней мере, ас ешал ойланашна ближе ду иза, чем какой-то трон тӀехь Ӏаш волу бог елла, потому что... И, кстати, по поводу Фриманик хаттарш вара со, христианство юкъахь ма вуй иза, насколько я помню. И Иисус вац, насчёт Иисуса цуьнга хаттарш дара сан. Аль-Бурак, хьо кхин хӀума ала гӀерташ валахь, ала, насчёт пантеона ас йийшиг йогӀу, пантеизма. Обязательно йийшиг йогӀу. КӀентий, ас цхьа хаттар дан мегий шуьга, хӀу иза, хӀинца ша уггар цхьа ранний шуна шаьш, ещё цхьа аган чохь долуш дагадогӀуш, иштта хӀумаш дагадогӀий шуна? Иза хьан-хьан дагадогӀур дац, интервью догӀуш, цхьа момент дагадогӀу, масала. Со текхаш волу хан дагадогӀу суна цхьа яркий момент, цхьа несколько моментов. Хьуна чохь дукха дерг дагадогӀур дерг, цхьа кӀуза тӀе а хевшаш, галлюцинацеш хуьлуш, цхьа наб кхеташ, и дагадогӀур ду. ХӀинца и цхьа кхин цхьа абсурдный хаттар дийр дара, и со чохь дукха боцчарна приход кхетар ю, моьтту со, дац, и санна дерг. ХӀинца хӀу иза? ХӀинца до рождения, да, цара? ХӀинца как будто цхьаьнца къамел дина, как будто тебе показали, выбрали, да, цара, цхьа через свет, цхьа как будто иза дуьнен чу кхуссуш санна, иштта цхьа, суна ца хаьа, иштта цхьа ощущение хилла цхьа а вуй хӀокхахь, или иштта цхьа хӀума дагадогӀуш хеташ санна хотя бы, дац? Ну, цхьа Ӏовдал мысль ю-кх и аьлла, дац? Бывало это у кого-то? Муха дуьнен чу волчу хенахь цхьа свет аьлла гӀерта хьо? Свет гуш санна. Хьажалахь, цхьа мутна, хьажалахь, ас примерно описать дан. Цхьа вообще мутнехь ю, цхьа мутна дагадогӀуш санна дац, хӀума дуй, кто-то рядом с тобой, цхьа, ца хаьа суна. Суна дагадеъна. Собаре, собаре, собаре. Кто-то рядом с тобой, но хьуна цуьнан юьхь хӀума вроде бы дага ца йогӀу хьуна, или га ца го хьуна, и дац. И цхьа на ранг выше ву и хьоьлла, как бы, цхьа авторитет, охьа суна ца хаьа, как, ну, как бы цо указывать деш, ну, ты с ним там что-то смотришь, выбираешь, что ли. и как будто тебя бросает в землю, да, прям проекторца хӀинца пена тӀе хьажийна, короче, шадерг гойтуш хилча муха хир дара хьуна и дуьне, тӀаккха хьо муьлха семья, как будто хьо ларур вуй бохуш санна, цхьа иштта цхьа хаттар ду цигахь, да. И потом иза кино чохь санна, да, цхьа иза дуьненахь чуластаво, как бы, и ты просыпаешься агар чохь, да, иза, суна хаьа, вообще абсурдно хета там бу, и, да, цхьаьнгге дийцина, да, и хатта къамвелла, короче, да, и мас кхеттарх сайн шуьга хатта, цхьанне хилли. Ну, тахана кху чу хиллачул абсурдный а дуьйцург дац, кху чу цхьацца интересный моменташ хилла хьо чу валлахь, так что стесняться дан ца ийша шуна, и сан долуш хьадийца. Ну, бо, к примеру, ца ло, иштта точно ца со, но да, дийца долуш иштта. Ца будто бы из архивов, ца самый, ца бух далачи, ца засекреченный файл санна, грубо говоря, ца свет там такие, сон, по типу, ца мутно дагдохуш сан, ца свет. А так, ца, бо, иштта детально я не помню. Цхьа вспышка санна, цхьа кхоьссина вогӀуш санна, ну, прям хӀинца, цхьа, ас боху, уьш чисто фрагмент ши уьш дац, и прям уьш чӀогӀа детально хӀинца, ала ца хаьа суна дац. Ас а цхьаьнгге дийцина дац, и хӀунда аьлча это. Ну, единственное, что я вот, к примеру, считаю у себя странным в жизни, это, ну, это послышится очень, ну, глупо или, не знаю, кому-то тупо, это то, что я вот откуда-то знаю чужую жизнь, то есть я помню в своей памяти, то есть чужую жизнь, ну, и как этот человек умирал, там, к примеру. То есть это будто бы как бы был я, который умер. Вот абсолютно просто детально ша мел долу хӀума ца, иштта долу суна жизнь, короче. Дима, и у меня всегда был вопрос, откуда я это помню, и вот откуда это, и даже это в фильмах, ну, не увижу, потому что это очень жестокая, вот, насильная смерть была. Фокус, фокус, басарш тоьхна. Но кхидӀа бакъдерг аьлча, точно, точно дагадогӀуш дерг, уже со аьлла чохь волуш, и хӀумаш дагадогӀу суна дац, фрагментами ду юккъах. Тупо иштта пене хьалха хьоьжуш Ӏаш дац, я помню, это ша хӀинца санна иштта чохь садош дац прям. Ну, это называется осознание. То есть либо ты, да, либо ты пришёл в сознание в этот момент, либо вот есть такие группы людей, у которых есть память, она у редко у кого бывает, но она очень сильная бывает. То есть бывают люди, которые помнят с года или с второго года абсолютно всё. Ибрахим, а хӀокху хилча Ӏуьйригаш яц? Уьш дукха, уьш кхехкай, но чохь уьш кхехкийча красить ца деш, окрашивание хуьлу царна иштта. Шелуха, био краска буьйцу, шелуха яц. Да, экологически чистый продукт хуьлу. Туьха тас хӀоънаш кхехкочу отделиться кожара дика водуш. Фриман, Перз мегаш дуьйцу. Цхьа ши лоток хӀоъаш кхехкийна ас, Ибрахим, хӀинца дийнахь цхьа сагӀина дӀасадийла. А цун смысл хаьий шуна вообще, откуда это появилось, это красить эти яйца там? Я надеюсь, ты говоришь про куриные яйца. Тахана цхьа жима кегийнера ваха чохь, там, это ещё, это шумерская оттуда традиция откуда-то идёт. Но в христианстве вообще, короче, иза яц цуьнан. Логические и обоснования. И вообще, тупо. Типа, короче, скорлупа — это гроб, Какой-то Не, там не, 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 иштта в христианстве нет, абсолютно нет. Не, не, ю, иштта версия ю, там, Википедия, хоть что озвучить ма йина. Ну вот, нет, ну, я же знаю лучше, потому что, вот, пример, я это все изучал, в христианстве Мария Магдалин там какому-то правителю пришла. Этот правитель очень был богатым, ему все, кто приходили с вестью, приносили ему дары, то есть шорт дешей кхидерг дош. И когда Мария Магдалин к нему пришла и подарила ему вот это яйцо, ну, шей ца хиларе тера ца, ела цо, и вот пришла с вестью, там сказала, что Иисус воскрес. И тот, короче, посмеялся там, согласовали, типа, если бы даже это яйцо стало бы красным, там, и так далее, ца ша тешар вацара аьлла, цхьа аьлла цо. И тут, короче, на их глазах яйцо стало красным. И тут, короче, после этого поверил и сразу вот удивился. То есть, да, дуьйцург первый раз, что сон. Ас и цхьа жимма кегош, Википедия. Куличики это вообще иудаизма. Риман. Куличики. Риман, это еврейские. Достоверный хьадис дуй? А, сахих. Да, я знаю. Сан Библия чуьра миччуьра ду иза? Хьадиснан. Сахих, дукха сахих. Мила, Бухари ву, Матвей ву, Иоанн ву, мила? Оца интересно ду, реально, иштта гӀерташ ву гуй. Интересно ду суна, тахана чохь кегийна иза, мичара ду Дела. Хьажа, дойтур ду чу. Рима, хаттар дара сан, ИбрахӀим, ИбрахӀим гӀеллий хаттаршна? Ну, будем считать, что ваьлла, отвечать деш вац. Риман, по поводу Иисуса и христианства яц, иза Ӏаме волавеллера со, с Евангелии. Да, волавеллера со, но после трёх Евангелий, четвёртый-чун тӀе ца велира со, ас вроде уже дийцинера со, вайн вайша связи ваьлча. И Иисус, он намного более приятный ву, чем любой персонаж из ислама. Суна даже цхьа иза дукха ма веза суна-м аьлла, цхьа иштта ойла а кхоллаелира сан, пока я читал Евангелие, цхьа настолько цхьа правильно вара иза, настолько цхьа дика вара-кх иза, цхьа дика адам дара-кх иза, цунна царна, иза кхуза дуьнен чу валахьара, цуьнца Ӏа хиъна хан йоккхург яра-кх ас, цуьнца къамелаш деш аьлла хийтара суна. Но цхьа после христианства, цу чу я не вступал в христианство, я не стал христианином, цхьаболчара-м, керстал тӀе ца эцча, ты не познаешь Бога, ты не познаешь Иисуса, олу. Но какое-то чувство у меня возникало, дуй, что он, может быть, даже не Бог, возможно, но он какой-то лучший из людей, аьлча санна, ойла кхоллалора сан кийра. ХӀинца просто суна проблема вахийта христианство чохь, что он какой-то выборочный, что ли, в какой-то момент он такой, ха, вина, вот давай всё-таки я за вас умру и отпущу грехи, олий. Не за 5 миллион лет назад ца вийна иза, тахана ца вийна иза, а именно в тот момент вийна иза. Он просто какое-то время выбрал, чтобы с того момента как бы отпустить грехи, пожертвовав собой, своим телесным. Цуьнан ответ боху. Да, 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 да. Хьуна цхьа хӀун аьлла хета цунах лаьцна? Но смотри, с точки зрения христианства, если смотреть, то начиная с первого человека, от Адама, заканчивая до вот этих всех пророков, абсолютно все эти пророки, ну, на землю ниспослывались, и они все твердили, к примеру, о приходе Мессии. То есть все пророчествовали, И все эти пророчества, если ты посмотришь Евангелие, они сбываются на Иисусе. То есть ты можешь очень много даже есть видосов, где разбираются вот все эти пророчества из Ветхого Завета и всеми этими пророками, и слова этих пророков, и где Иисус даже повторяет эти слова их. То есть и они все, можно сказать, сбываются на нем. То есть и Иисус, он изначально, о нем говорилось, что он придет и так далее, и так далее. Просто, к примеру, у них в Ветхом Завете они очищались от грехов через вот жертвоприношение. К примеру, это сейчас в исламе осталось. Они это из Ветхого Завета взяли, цхьа Курбан-байрам, праздник цунах, и бежнеш кхиолумш, урс йоккхуш. То есть тем самым, когда ты вот убивал это животное, твои грехи смывались вместе с этой кровью. А Иисус, он Богом, можно сказать, из пророчества, ну, был тем, которого пророчествовал Бог через пророков, чтобы спасти абсолютно весь этот народ. То есть, как говорится, один за всех. То есть, к примеру, представь, что ты сделал жертвоприношение и смыл этим не только свой грех, но и грехи всех, вот, можно сказать, кто уверовал в Бога, к примеру, грубо говоря. Вот, и это тоже, короче, и, типа, это не значит, что никто этого не просил, там, никто этого не пророчествовал, он там сам пришел, типа, короче, возьму ваши грехи, там, и так далее. То есть все его ждали. Те же евреи его ждали. И если бы евреи не принимали там христианство, не верили бы в него, не видели бы, что он творит своими руками, чудеса и так далее, христианство бы не смогло распространиться, потому что Иисус же тоже был из евреев. То есть, получается, из-за того, что много евреев принимало христианство, и эти евреи распространяли это христианство среди язычников, то есть язычники имеются в виду не в плохом плане, а те, которые верят не в Бога, а там в других богов, к примеру. И они распространяли его слово через них, и так вот, благодаря этим же евреям и распространилось христианство без меча, убийства и так далее. Фриман, смотри, дивіться, куда, в какой, вот Бог существовал всегда. Ну, по крайней мере, то, как мы это представляем. И Ты хочешь сказать, вот эти люди, которые там попали в ад, ты про них сейчас говоришь, типа, они же, Нет, вот типа в ад пошли и так далее. Не-не-не-не-не. Иисус, Слово Божье, как я понимаю Троицу, он Логос ву из, это Слово Бога, который является сам Богом. Ну, от Иоанна, если мы посмотрим, что, типа, первый, ну, это Слово было Бога, Слово было у Бога, и Слово стало плотью. То есть это имеется в виду о Иисусе. Да, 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 Иоанн, я сейчас цигахь начало иштта дагайогӀу суна. ТӀаьхьа ца кхуьйсуш дукха Ӏийна со, но мне объяснили. Троебожие, что это не многобожие, это как бы Слово Дух, Святой Дух. Триединый Бог. Да, триединый, вот. Три ипостаси Бога. Это просто у мусульман Бог, он такой, типа, он не может быть и в том, и в одном месте, и в другом месте. То есть, к примеру, у них Бог не может иметь сына, потому что у него не было супруги там. То есть у них, даже если ты спросишь у богословов мусульман, спроси, Аллах, он вездесущий и всесущий, они ответят нет. То есть у них даже Бог не входит в категорию Всевышнего, хотя они его называют. Ну да, трон тӀе Ӏаш ву яхар цара. Сан вопрос муха ду, если Иисус, ну, точнее, не Иисус, а Бог Отец, знал, что ему придётся пожертвовать, он всё будущее как бы предвидел, Писанию, там упомянул, что придёт Мессия, аш из бакъо веза, принять веза, он собой там пожертвует. Если всё это предписано, то почему конкретно в этот момент Иисус приходит? Почему не с самого начала смываются все грехи с первого человека, там, с появления Адама, а? Почему Бог не приходит и такой, ну, с Адама и вплоть дальше, как бы я смываю все грехи? Потому что до него хилла болчу грехи смыть ма ца дойцу, получается. Да, ты, если бы вот внимательно это изучал, Иисус, после того, как Иисуса распяли, он вошёл в чистилище ада, то есть он вошёл в ад и забрал оттуда все невинные души, то есть души, которые не должны быть в аду. Вот, к примеру, хьалоцу вай нохчий. Нохчий ша, к примеру, шайн оьздангалла, гӀиллакх, к примеру, хӀума а лелош, и нохчий хилла, цунна, к примеру, Иисус цкъа а мила хиъна дац, да. То есть вообще бехк бац цо, грубо говоря, адам ца дийна цо, адам хьийза ца дина цо цкъа, харцо ца лелийна цо, грубо говоря, он недостоин ада. То есть таких душ он абсолютно всех собрал и вот вместе с ними вознёсся в небеса. То есть эти души были спасены. Так, хьажал, отсюда вопрос, ну, из ад чу ван, цо цхьа душ забрать деш момент, дага ца йогӀу суна, наверное, это в четвёртом Евангелии было, может быть, в Евангелии от Марка или дага ца догӀу суна. Но мне христианка объясняла это, типа, вплоть дальше дӀадолчарна, как бы, все грехи смыть деш вариант ю. Но ахь суна дика объяснить дира иза. ХӀинца го, ад чу ван забрать дина цо и душ. Получается, что пока Слово Божье, то есть Сын, пока он не пришёл и не пожертвовал, всё это время горели люди, которые существовали до него, то есть в аду находиться дина цара, получается, Мы никто, вот ад, он не такой, как вот, к примеру, в исламе, то есть какой-то огромный мир, где вовсюду там огонь, просто тачукус и церга бек цандер бог, то есть в христианстве и рай, и ад, у него свои категории, много разных категорий и разные места пребывания. То есть мы никто не знаем, где находились эти души, горели ли они, мучились ли они, или пребывали там в каком-то месте, ждали ли. То есть, к примеру, цига жуьжгӀа тӀехь вага бакъо йоцуш, к примеру, там, недостойно находиться в этом месте, шайн лар дика болу нах бай, уьш богуш бар ле бацар вайн ца хаьа. Но амма вайн хаьа, адам адам ду. Мича даьккхича и Иисусах тешаш валахь, АллахӀ тешаш валахь, башхалла яц. Дала цунна елла выбор ю, и он по своей сущности, если он может, даже говоря христианин, убивать там людей, там делать зло, вот, к примеру. И вот, к примеру, два чеченца, один будет говорить, что он верит в Дела, вот, да, оба будут говорить, что они верят в Дела, но один будет творить там какую-то жесть, там, за харцо лелош, тут, сюда, к примеру, за къайлах хӀумаш лелош хуьлийла, къайлах цхьа вуьйш хуьлийла. А важа шен, к примеру, достойно дуьне дууш стаг хир ву. То есть шайн вага йиш йолуш верг вай, и вогуш хилар ву, но мы не знаем, вот эти души, которые он забрал, они горели или нет. Со кхийтарун, перебить вайталахь. Кхийтарун со, чунах, не факт, что обязательно кто-то горел, да, цигахь, может, там дожидались пришествия Иисуса. И тӀаьхьара хаттар ло ас, эфирна хан дукха забирать ца ло суна, кхиберш ши бу кхуза къамел дан ловш. И элар соьга, цхьа секретная информация яц, а соьга аьлларг, общий чат чохь дара аьлларг, вай дайша, ну, христианаш хилла дена, ну, цхьана юкъана, по крайней мере, точно хилла аьлла, ахь суна иза децначул тӀаьхьа. Не кажется ли тебе, что в знак солидарности с нашими предками тӀеэцна христианство аьлла? Нет. Во-первых, я это узнал, что наши предки, они были христианами уже после того, как я вот начал углублённо изучать христианство. То есть я даже тогда не был христианином, я это после узнал. И вот, и это, можно сказать, как-то вот сподвигло, может быть, или каким-то кубиком оказался среди других кубиков, который отстроил дом этот. Ну, короче, помог, короче, с этим. И я вот так подумал, если мои предки, оставаясь нохчи, вот эти нохчи, я уверен, что они были сотни раз лучше, чем мы. Они знали своё нохчалла лучше, чем мы, имели вот голову на плечах, они не были аборигенами, тупыми людьми. То есть абсолютно всё это понимали. И абсолютно, зная своё нохчалла, зная это всё, приняли эту религию. То есть никто им его не навязал, там, и так далее. Даго къобал деш, к примеру, доцца дийцича, тӀеэцна ду цара и тӀаккха. Как я могу их судить за это? То есть это их был выбор. Если даже они принимали это, вот, можно сказать, эту религию с открытой душой, то есть для меня это, можно сказать, было легче, ну, чем ислам принимать, легче будет это принять. Потому что если мы вот остались бы этими же христианами, мы бы смогли донести нашу историю, наши архивы, наш язык, вот это всё до нашего времени, как это сделали те же грузины, армяне и многие народы через христианство. Хетан со баркал. Баркал аьлча хьуна, для тебя это, наверное, со баркалла аьлла ни о чём, да и резко. Постоянно. Хатта мегар ду, и религия хӀун дан оьшу вообще, хӀун дан оьшу шуна иза? Зачем вам это нужно? Религия. Хьайн кхоччуш. Ну, любой чун вообще, так что религия уьш ма ду уьш. Вообще, хӀун дан оьшу и религия, бара, со христианство яла, кхин яла, вообще, хӀун дан оьшу? Зачем она вам? Чтобы обрести Христа. Это смысл? Не, он спрашивает, зачем религия нужна, а не зачем христианство нужно. Вообще, любой, христианство еза, вукхун важа еза, вукхун важа еза. Допустим, хьуна хӀун дан еза и христианство, хӀун дан валло цунах? Вот примерно, вот зачем оно тебе? Ну, это уже моё дело, во-первых, кого мне верить, кого нет. Я этим никому не мешаю. Цхьанне зен деш вац со, нохчий вац, мешаю, не, мешаю, не, Ну, хьо Делах тешаш вуй, Делах тешаш вуй. Ага, то, блин, претензии еш вац со, вообще бац. Не, не, Делах тешаш вуй. Веришь в Бога? Ну, я агностик. Ну, тогда не знаю, это... Ну, потому что, да, если, вот, допустим, не, этот, если не, вопрос могу задать и тебе. Зачем тебе вообще тогда агностизм, если ты можешь быть просто атеистом? Ну, зачем мне это? Не, атеизм — это вообще заблуждение. Атеизм не логический. Не, а с чего ты решил? Атеисты могут тебе доказать, что это не заблуждение, ещё способу. Такие же вопросы они могут тебе задавать. Не, я логически пришёл к выводу, что атеизм — это не из позиции. Ну, вот они могут тебе доказать обратно, что это агностизм неправильно. Ну, два счёта, пух и прах, вот. Нет, на самом деле, дайте вклиниться. На самом деле атеизм можно было бы объяснить логически, но просто сегодняшние атеисты не могут это доходчиво объяснить. Не знаю почему, но если бы они чуть-чуть поработали бы над этим, думаю, они бы логически как-то выкрутились бы от этого. Но на сегодняшний Да, бух бац хьуна церан, Мухьаммад, абсолютно там. Они проигрывают, в 2 секунды проигрывают по логике, абсолютно. Я знаю, но просто они по логике могут проиграть, но если они чисто уничтожают Бога аргументами, то есть у них получается, но как только им уже задаёшь вопрос про атеизм, они сразу ломаются, то есть свою позицию защищать они не научились. Я думаю, это только вопрос времени. Они и не смогут её защитить никогда. Просто Ну, я знаю таких атеистов, которые с тобой бы говорили, вообще бы, не знаю, вот даже не на серьёзке просто. Они бы смогли с тобой вот дискутировать бесконечно. На контакт хьавала веза со, любой атеист угар чонок. Ас цуьнга лично къамел до. Альберт, допустим, агностицизм тӀелоций дакъа. Альберт, допустим, со атеист волчу санна притвориться дайтахьана соьга, хӀун хаттарш ду ахь луш дерш? Просто дац ахь луш, просто ты свою позицию должен доказать. Доказать свою позицию. Произнести вещь хоть что, хаттар дала ца деза цунна. Да, да, ас сайн атеист ву ах, и как бы соьга ахь хӀун де ах. Давай, допустим, атеист, определение вот, что значит атеист? Отрицаю, хорошо, отрицание какого-либо бога из всех богов, которые когда-либо были упомянуты в истории человечества. Ты видишь, сразу ты отрицаешь, ты предполагаешь, что что-то существует, и в то же время начинаешь отрицать. Почему я предполагаю? Я всего лишь сказал, что я отрицаешь. Чтобы отрицать, нужно, чтобы что-то существовало. Почему? Ну, сам посмотри, подумай хорошо. Хорошо, чтобы допустим, что-то, надо, чтобы это существовало. А эти боги, о которых я только что сказал, если я их отрицаю, значит, они должны были существовать. Ага, ага. Да, да, да. Ты даёшь им право на существование, понимаешь? А потом ты их отрицаешь. Этим самым ты доказываешь, что они существуют, и ты не атеист уже. Думаю, Альберт, ты сейчас занимаешься софистикой. Он говорит, что любой бог, которого придумали люди, которых верили люди, что это просто сказки, и их не существует. Не занимайся софистикой. А, ну тогда нет, ну хӀинца а нийса элира, нийса элира. Так, тогда ну, бехк била прервать вар. А словашна цепляться деш, со иштта муй дон гонять твой, ага. Ты, получается, у тебя цель просто меня вот словами размазать, чтобы я там со ухо, чтобы я не знал, что ответить. То в этом Не, не, да, ты подожди, да, я скажу. Нет, просто воспринимается, как будто я кого-то размазать хочу. Нет. Просто если ты не будешь правильное определение давать, тогда нам будет трудно общаться. Хьайн позиции чётко ещё, а вот хӀара ду, хӀара ду. А потом, когда мы раз выясняем, а, ты не так имел в виду, так, возвращаемся назад. Так, а, хорошо. Автор, иди собирай свои кусочки. Не, я начал с чего? Вот зачем вам религия? Вот суть вашей религии в том, что вы боитесь ада, да, или что? Он суть, не знаю, это же вера. Человек не сидит такой, религия, зачем она? Вот зачем? Если, допустим, Бог есть, Иисус есть, все они спустились на землю. Дальше что? Альберт, ты считаешь верующих какими-то, не знаю, вот, полуумными или недоразвитыми, тупыми, не знаю. Нет, нет, я ничего не говорю. Просто вот зачем вас, вот, ну, вот ты, к примеру, не веришь во всё это. То есть, если ты не веришь, это твоя точка зрения. Нет, да, ты предполагаешь, что все, кто вот не, вот, к примеру, взять очень много вот, ну, христиан, которые что-то открыли, там, очень умные, там, учёные есть, то есть они же не тупые, они же тоже знают, вот, догматизм, что такое, там. Мне кажется, зацепился вопрос. Не, вот, к примеру, а ты не думал, почему вот такие вот умные люди, которые знают, что такое агностизм, атеизм, деизм и так далее, почему они остаются при своей вере? То есть, почему ты не задаёшься этим вопросом, а просто вот прыгнул на одну ступеньку, вот, и остаёшься на этой ступеньке, и всех тянешь к себе? Это мы не понимаем друг друга. Если, допустим, зачем Бог? Вопрос. Клич, да, ставьте. Ой. Альберт, зачем хьоьга сказкаш аьллачул тӀаьхьа, Альберт, бехко белла, хьоьга и сказкаш аьллачул тӀаьхьа, ну тогда ладно, элира, ну дальше кхин вопрос дац, дац, атеистиг вообще, или... Ну, вот по позиции, допустим, отрицаешь ты, дальше что? Цхьа дан деза ас дальше. Цхьа дан деза ас дальше. Хьан вопросах кхета гӀерта со. Я не пытаюсь хьан вопросах ца ваша или что-то такое. Ты не можешь доказать свою позицию. Вот ты не можешь отрицать существование. Ты не можешь доказать и существование, и ты не можешь доказать отсутствие его. А мне нужно доказать, а презумпция невиновности не работает, как бы, или... Тут, ну, и вера просто, она вот личная, субъективная такая позиция остается. Нет, ты сейчас на верующих, мне кажется, что ты говоришь. Я же говорю, атеист. Ну, ты же не сможешь доказать, вот, что не существует Бога. А зачем мне доказывать, что Бога не существует, если кто-то... Получается, ты тоже верующий. Слушай, я передумал вызывать атеистов, знаешь, я передумал. Не, просто ты, когда ты веришь, что Бога не существует, ты, получается, верующий. Не, Альберт, мне кажется, Не, автор, он имеет в виду, если ты веришь, что Бога не существует, значит, у тебя есть вера, то есть вера того, что он не существует. Но эта вера, это не означает, что он... Но эта вера, она не означает, что она преподносится как вере в Бога. Это отрицание веры, а не принятие Бога. Это две разные вещи. Альберт, а почему у меня не может быть просто отсутствие веры в существование богов? Почему отсутствие означает присутствие? В какой момент вера во мне присутствует? Тогда ты не атеист уже, это другое. Но если я говорю, что у меня отсутствует вера в каких-либо, вот я, ну, сказки, слово применять, вот сказки, и пока что я на такой позиции, где я не верующий. Да, ты, получается, агностик, ты уже просто ты не знаешь. Альберт, Альберт, ас дан мегар хаттар против. ЛадугӀу, ладугӀу. И Дела къайлаваьлла хӀунда Ӏаш валан соьга, если валахь? Ну, это вопрос человечества. Не, почему он скрывается, Алаза, да? Почему он скрывается? Зачем? Вай вообще хӀун ду ца хаьа, вай Это главное. Не, это главное условие. Дело в том, что просто мы ничего не знаем вообще. А давай, может, его просто лето, да, схетишь, Да, да. Аузубилля, аузубилля, ма ала иштта, братка. Просто цхьа хӀума хууш дац, абсолютно цхьа хӀума хууш дац. Любая версия, которую любой человек предложит, любую версию, она ни одна не состоятельная, потому что никто не может ничего, мы ничего не знаем, абсолютно. Альберт, хӀинца цхьа умный хӀумаш дийцина ца дац, хьажал, во-первых, он скрывается. Во-вторых, есть, существует зло. Во-третьих, цуьнан отец мичахь ву, вот кто его создал, кхетий, вот и кхо вопрос ду кхин, цхьа чӀогӀа умный вопрос, да, ца, да. Хотя, вообще-то, к нему вопросов много. Агностик. К нему, не, я имею в виду, к Богу вопросов много, кхетий. Вот, к примеру, тогда на вопросы бывают эти вопросы, можно я скажу, но эти вопросы вызывают встречные вопросы. То есть зачем Богу тебе являться, чтобы доказать тебе что-то? То есть, вот, к примеру, представь, ты создатель всего и вся, там, вот, все, что создало, открыло человечество, можешь сказать, это ты все создал, а они это просто раскрыли или открыли. То есть ты создатель Вселенной и так далее. И, не, подожди, я сейчас закончу. Он со мной тогда вообще не дружит. Это хадис, да. А зачем он мне нужен? Тут, не, подожди, при чем тут дружба? То есть он создатель всего этого и вся, и какой-то, вот, к примеру, чел сидит там в Телеграм-эфире, Ну, можно сказать, какой-то микроб сидит там и, вот, грубо говоря, будет говорить: «Где ты есть? Если ты есть, покажись, если ты не покажешься, то я тебя не вижу». То есть даже ты, будучи Богом, не показался бы ему, то есть тебе это показалось, это эгоистично. Фема, хьажа, со цунах тешаш хилча, типа, даже и хилчи, цо со какого чёрта юханехьа денвеш ву, иза ду вопрос, кхетий, и там жизнь после смерти. Сабаница, жизнь после смерти вообще хӀун дан оьшуш ю иза, да, ас боху, со велчахь, со сам ца воккхуш, Ӏад вити, со дукха реза ву и цу мана, да. Ну, даже если хӀинца и ву ма боху, или хила мега ма боху, кхетий, цо ша вуй хӀунда ца хоуьйтуш, хьо мила ву боху ахь соьга, типа, цо хьуна хаийта. Цо суна хоуьйтуш ца, суна хӀун оьшуш ву и, да, кхетий, цхьана кепара соьца цхьа связь лелош воцуш волу, кхетий. Не, вот смотри, смерть — это когда вот ты, можно сказать, отправляешься в небытие. То есть, к примеру, из христианства мусульмане украли такое понятие, что, типа, бусалба стаг леш вац, Делан некъа тӀехь велча. Поистине, не думайте, что они мертвы, они живы, бохуш, потому что они от христиан это украли. То есть в христианстве есть такое понятие, что человек, он, типа, он будет жить, то есть смерть, бохуш, что лума, это уже просто мы создали вот это понятие, чтобы понять человека, что ушёл вот из жизни. То есть ты вот просто переходишь из этой жизни просто в другую жизнь, то есть это даже не реинкарнация, а просто переход души вот и состояние вот этого и другого. Я хьабоху иза. Кто это говорит? В смысле хьабоху? Что, хӀун хьабоху бах? Ну, вот ты сейчас рассказываешь вот это вот, что будет, и откуда это источник? Источник чего именно? ХӀун ду бах, дийца, я много чего сказал. Вот этой информации, которую ты сейчас выдал. Типа, адам делча и Дела дац боху, типа, ца. Да, мы в другую жизнь попадём, та, знаешь. Не, ну, понятное дело, если говорится, что, вот, к примеру, вот, Коран, да, дика хьаолуьйту, не думайте, что они мертвы, они живы, там, и так далее, то есть и сам понятие из христианства хьаэцна боху. То есть, к примеру, смерть бохуш долу дош, вай ахьа. Человек, вот, смерть долу, это печать, ну, к примеру, велла волу. То есть это же обозначение того, что он больше всё уже, он не сможет с тобой говорить и так далее. То есть в этом мире его нету. То есть вообще, ну, если ты человек религиозный, понятное дело, ты веришь, что вот его душа, она не умирает, то есть небытие цайо, это просто его тело вот отправилось, можно сказать, небытие, и всё. Он оставил эту, можно сказать, этот сосуд. Фриман, хьай ваьлча, Альбертан дӀахьалхалц цо соьга делла долу ши вопрос, ши вопрос алаш ворса, хьай ваьлча, хайтан сан. Да, ваьлла он, Альберт, и что? Альберт, ахь соьга ши хаттар делар, ас хьуна жоп делар, цу шина хаттаран хьо реза вар вац ца хьо суна. Да, хьоьга ши хаттар дала ловр суна. Агностик. Давай, давай, ну просто сейчас уже утро, и, ну, у меня соображалка уже не так работает. А да, ну это равносильно и для меня, что самое ойре пхидал, ойре вайн. Агностик ву элар ахь. Мала ву хьо агностик? Кто это агностик? Ну, загугли там, ну, дина. Допустим, я не могу, халас хӀума дац, я ничего не знаю. Я не могу ничего доказать, не опровергнуть, не доказать. То есть это определение агностика, или ты о себе говоришь просто, что ты... Ну, я вот как, я так, да, я к этому пришёл, а потом, оказывается, этому есть определение. То есть ты не можешь ничего доказать, аха. Касательно божеств? Да, если, допустим, вот мы же идём, вот, детерминизм хуй. Да, я забыл. О, детерминизм, ну, без причины не бывает причины. Так, юх, юх. Почему ты сейчас вот так рукой повёл, вот так вот сделал, глазом моргнул, значит, была причина для этого. Потом до этой причины другая причина, идём назад. Потом идём до рождения, потом родители, бабушки и так далее, потом идём до Бога, до Адама, там, потом до Бога, да, потом кто Бога создал, и идём, и вот так бесконечно продолжается регресс. У тебя нету начала хьа ца лаца. Ты не можешь поймать, где это начало, поймать ты не можешь. Абсолютно. Так, дальше, так. И всё, так, иштта зависнуть доху, ты ничего не знаешь. А то, что сейчас эти религии, там какой-то ад придумали, говори, это ж просто человек, слабое такое существо с психикой, ему нужно какое-то успокоение, оправдание, что если хьо дӀавуьжуш кхана со Ӏуьйранна яа хӀума хир ю аьлча, хьуна цхьа иштта паргӀато йоккху, хьуна цхьа иштта успокоение, кхана со, Альберт, это вера. Легко было. Это ты про веру говоришь, про верующих. Это не вера, это нет, это люди. Если агностизм, ты заявляешь, что агностизм — это там отрицание там всего, там, ну, по типу, я не могу утверждать что-то, но при этом сидишь, утверждаешь, что верующий там делает это, то, всё, там, что это, типа, хочешь сказать, что это бред они делают. Это же мы сейчас не об этом говорим, мы не о вере самой говорим. Я говорю, как могло произойти, допустим, создание веры? Это психика. Человеку нужно было успокоение, безопасность. Так кто в итоге агностик? Ну, всё просто, я ничего не знаю, Бог. Ну, чё, я ничего не могу сказать. Агностик вац, вац. Чем он отличается, агностик, чем отличается от атеиста тогда? Атеист прям отрицает жёстко. А, вот оно что. Альберт, хьо агностик вуй? Он просто он отрицает это, а Альберт атеист отрицает это очень жёстко. Нет, я вообще ничего не отрицаю. Я не отрицаю. Хорошо, Альберт. Смотри, ты же только что говорил про, они хотят во что-то верить, то есть, а только что а деш тага, это разве не отрицание или всё-таки это незнание, как агностик? Не, это мы сейчас просто ковыряемся, почему люди начали придумывать вот эти религии. Мне кажется, ты больше атеист всё-таки. Нет, это уже и практически часть. Альберт, Альберт, ты сказал, что у него есть вера в того, что он не верит в Бога. Вот то же самое можно и тебе сказать, что у тебя есть вера в то, что люди придумали себе Бога. То есть ты верующий. Нет, это не вера, это логика. Не, при чём тут логика? Он то же самое может сказать: «Нет, это не вера, это логика. Я логически пришёл к тому, что Бога не существует». Так же, как и ты утверждаешь, что логически пришёл к тому, что люди придумали Бога. То есть ты для себя удобные условия ставишь, а его пытаешься в тупик загнать. Нет, ну, Ром, нет, я никого никуда не загоняю. Просто мы рассуждаем тут сидим, да? Я не могу тебя опровергнуть, того опровергнуть. Ну, цкъа утверждать, да, цкъа отрицать, да, цкъа, я не знаю, за что зацепиться. Я говорю, просто вот если вы что-то за религию взялись, вы в чём-то как-то убеждены в этом. Вот почему вы в этом убеждены? А которые не верят, они тоже убеждены, и тоже непонятно, почему убеждены. Альберт, вот тогда странно, что ты, в принципе, нам задаёшь вот эти вопросы. Мне кажется, истинный агностик, соьга хьа ма вийцара иза валахь, это просто человек, который ничего не знает. То есть он может... А? Ну, как, грубо говоря, пофигист он, то есть ему плевать, кто во что верит, он ничего не принимает, не отрицает, просто живёт. Нет, нет, просто живёт он в поисках Бога постоянно. Ну, рассуждения, рассуждения. Ты не агностик, получается? Не, мы ж друг другу вопросы задаём и узнаём друг друга мнение, кто как думает об этом, мировоззрение, там, вот этой вселенной. Но ты задаёшь такие вопросы, которые не приведут к Богу, то есть ты какие-то не такие вот, ты задаёшь вопросы, которые приведут вообще к атеизму. Нет, смотри, Риман, это обвинение ложное. Он, Альберт, нохчист. Он нохчист, придерживается традиционной веры. При чём тут я там лгу, не лгу? Он заявляет, что он никакой не нохчист, не родновер. Он говорит, что он агностик. При чём тут это? Я же не от себя это говорю. Я, цигахь хала хӀума дац, просто мы не можем ни доказать, ни опровергнуть существование. И всё. То есть вина атеистов только в том, что они отрицают. И агностик где-то посередине, да? Посередине я, просто вообще как бы со стороны. Ага, со стороны. Альберт, вайн хетарг гӀуллакх то, что мы чувствуем. Цхьаболчарна и ву аьлла хета, вукхарна ца хета, и суна и ца хетар тоже шен бахьана ду. Да, доказательств. Доказать далур долуш дац уьш. Хорошо, Альберт, смотри, если мы, ну, ты же веришь в логику, что её можно, нет, не так. Ты даёшь мне право использовать логику, чтобы что-то доказать или, ну, чтобы что-то доказать? У нас единственное, что есть, это логика. Больше ничего нет. Хорошо, отлично, отлично. Хоть на чём-то мы... Объективная логика. Для всех одинаковая. Объективная, не субъективная, объективная. Логика всегда объективная, она не может быть субъективной. Хорошо, у нас есть логика, договорились. И, допустим, кто-то говорит: «Мой Бог, он какой-то такой, такой, такой». Он мне объяснил про него три или четыре факта. И я такой, с помощью логики такой: «А, так там два противоречия». Я ему говорю: «У тебя два противоречия. Я отрицаю твоего Бога». Почему я не могу отрицать? То есть, получается, я верю в то, что его Бога не существует, или ца кхета? В чём моя вера? В чём я виноват? Нет, ты в данном случае, нет, я объясню. Ты в данном случае не отрицаешь вообще Бога, ты отрицаешь именно этого Бога, конкретного. Хорошо, хорошо, отлично. А атеисты говорят, что его типа нет, и мы как бы случайность, да, или они... Они вообще просто полностью отрицают, что они просто говорят, что вот, я не знаю, как они говорят, там они говорят, что нету Бога, и всё. Я просто слушал атеистов, и они такие, знаешь, цара муха публицисташ ладийгӀина ас, таких как Нил деграсс Тайсон, иза воцург дукха публицисташ бара, сейчас я, может быть, вспомню, дукха ю ас ла ца дугӀу. Да неважно, короче, что они говорят. Ну, вот, к примеру, Альберт говорит, что вот атеисты говорят, что просто нету Бога и всё. То есть, ну, то же самое говорил автор, и ты ему выдвинул, типа, такое, типа, но всё равно же у тебя есть вера, вера в то, что он не существует. То есть в его случае ты пытаешься его в капкан загнать, а атеисты, как и другие атеисты, они уже по-нормальному верят, да? Хотя они и он говорят одно и то же. Нет, сейчас он просто какой-то локальный пример привёл. Он с кем-то общался, тот там сказал, что вот у меня Бог есть, туда-сюда, привёл какие-то факты, и он отрицает именно конкретного этого Бога собеседника. Ну, точно так же, как я отрицаю других богов, когда мне о них, допустим, рассказывают, я такой: «Вот тут несостыковка, в этом не вижу смысла», то есть логически разбираю, допустим, и такой: «В этого бога, ну, его не может быть». Но потом мне, знаешь, кто-то приходит и говорит: «Есть бог, который называется природа. Вот я верю в такого бога». Я такой: «А, этот бог существует, это называется природа. Мы дали уже ему определение в нашей науке». Ца кхета, в чём проблема атеизма? Всё-таки пока что я ещё не понимаю. Знаешь, если честно сказать, я вообще в атеизме мало разбираюсь. Я знаю, что они просто отрицают. Мне не нравится, что они вообще отрицают. Я Ну, они хотя бы... Ага. Дальше, дальше, хьадис бехк билла. Просто, да, я не знаю чёткую позицию, потому что она какая-то нечёткая. И этот, я больше понимаю позицию верующих, там, христиан, других. И там более ясно как-то можно с ними аргументированно Я же поэтому, бехк ма билла, ещё. Я же поэтому и сказал, атеизм это, ну, 100%, они любому могут доказать свою позицию, и они разобьют в пух и прах любого, потому что это железная позиция. Просто единственное, что им осталось, это, скажем так, развить свою позицию, сформулировать её чётко. Они пока что в этом не разобрались. Это их подводит во всех дебатах, даже с мусульманами. Они проигрывают по всем фронтам, любому мусульманину даже. Просто из-за того, что они не ещё сформулировали свою позицию чётко и ясно, и не могут её объяснить никому. На этом этапе стоит сейчас атеизм. Я ж поэтому тебе и сказал, ты поэтому щас, когда тебе уже конкретные вопросы начали задавать, ты поэтому ещё поковырялся в своих мозгах, что ты слышал об атеизме, и понял, что, ну, я ж тоже чё-то не понимаю, в чём их позиция. Так на этом и стоит атеизм сегодня, я же тебе сказал. Я атеистов не слушал, не интересовался, но я примерно просто знаю, там. Ну, я считаю, их неустойчивая, очень слабая позиция. Я посмотрю сегодня, завтра. Да, да, это, да, поэтому я тебе сказал, это лишь вопрос времени. Скорее всего, из-за того, что, да, скорее всего, из-за того, что атеисты, они в основном не пытаются вот заниматься этим, то есть защищать атеизм там и так далее, это ни к чему. Да. Они в основном занимаются вот, ну, абсолютно очень, можно сказать, умными вещами, там, квантовая физика, там, вот, как мы произошли, вот это всё, вот, этому они обучаются, а не защите, грубо говоря. То есть, как и Пармат говорит, они учатся атаке, а не защите. Но, как и он также сказал, вот если им просто захочется это сделать, защищаться, они вот так сильно укрепятся в этом, то есть вот это такое, типа, сможет ли Бог поднять камень, который не сможет там сам поднять и так далее. То есть это вообще вам цветочками покажется, если они вот попытаются в этом укорениться. ХӀинца и дебаташ лаьцна, дебаташ дукха хьийжина со, атеистов и мусульман. И действительно, подтверждение скажу, мусульманаш, цара вообще изготовиться до к дебатам. Оцу атеист вац шайн оппонент, цунна мел йолу книгаш йогӀу цара, почти наизусть Ӏамо йогӀу цара церан книгаш, и соперники. А атеист такой приходит и такой: «Давай пообщаемся». И Роберт Краус вац, Лоуренс Краус. Цунна яра дебаташ яра, цунна Хамза олуш волу цхьа грек вара моьтту, цунна Хамза цӀе йолуш мусульманин. Оцу Хамзас размазать вира иза. И Краус уже такой: «Давай просто пообщаемся», яхаш, уже эмаш дуьйцуш вара цуьнга, со цхьа факташ ялайо, а цхьа миллиард довод ялийна, «Давай просто пообщаемся о Боге», элира цо, уже цхьа шен хӀун дерг ду ца хууш. Иштта мусульманаш чӀогӀа жёсткий бу, и Ахмед Дидат, и Закир Найки, все они, может быть, начали это. А, хӀун дуьйцу? А, дышу он, а, хӀун дуьйцу? Им за эти дебаты, кто услышит, кто там из-за этих дебатов примет ислам, у них будут тысячи грудей, они среди больших грудей будут лежать, у них огромная мотивация, а хӀун дуьйцу? А атеист, да, я, да, это просто пойду там поприкалываюсь над верующими, короче. Да, учёный вац, инзаре шен, короче, дика дарж долуш, таро йолуш, короче, шен открытый шаьш, Ӏаш волу. Сейчас над этими обезьянками поприкалываюсь, а о, короче, вукхара инзаре мел йолу хӀума там навалить, уверенностью, энергетикой, чохь Ӏаш болу зрительш, короче, ступор вести ма во, это оно животное, животное ма ю, хьаен йолу. Оно животное действует, у него есть инстинкты, у него есть эволюция, у него всё есть. И на него паранойя, всё это действует, энергетика. И он полностью как щенок оказывается перед этими, короче, мотивированными жёстко, короче. Он не знает про ислам ничего, он не может им, короче, асади, хьадис чудеат, вол, ха, маца, хавенчун. Он, в общем, Бога отрицать пришёл, а не ислам. ХӀорш дӀа а хӀуьттий, цхьа Ӏарбо маттахь цхьа хӀумаш йийча, короче, да, цхьа наха Ӏеха бой видео йоккхий, о, мусульманин опроверг атеиста бохуш ю. Всё, это достаточно. Ну, короче, и вообще зря, да, штука царин, ма дарра дерг дийча. Они это, наоборот, вред наносят этими дебатами. Ну, почему-то они то же самое не могут сделать в сторону христианства, христианских апологетиков, которые хорошо такие религии знают, знают эти хадисы, знают эти аяты, и против них их тактики вообще не работают, как работает это против атеистов. Не, христианством, эца Библи царна, короче, да уничтожить ма бо цаьраш, короче, хӀинца вообще Къуръан, хьадис, уьш Ӏамадина, короче. Цара Иисусан я Троицан бекаш хӀинца хӀума ала, короче, шу слово Аллах хӀума ду Къуръан там воплотить, вокнижиться дина, короче, там. По всем фронтам чисто через Библию, короче, шайн Библин тӀе тасбел ма буй бусалба нах, цу чуьра Ӏаязйина шайга, там приходится к Библии обратиться, а там уже на своём поле полностью задавить бо. Просто мы начали разговор, какая практическая польза от, вот, ну, если ты стал христианином, мусульманином или этим, или другим, какая практическая польза от этого? Спасение или что? Или просто успокоение? Или просто чтобы быть в какой-то группе, обществе, какой-то клубе каком-то состоять? Или в чём какая-то практическая польза вот от вот этих течений религиозных? Давай, давай я тебе скажу, я ж тоже как бы верующий. Говори. Успокоение. Вот ты сейчас ищешь ответы, там, входишь в бесконечность в своих раздумьях, знаешь, что ты ничего не знаешь, но всё равно всё вокруг тебя приводит тебя к мыслям, вопросы у тебя возникают, вообще всё вокруг тебя, религия, вера, агностик, туда-сюда. И всё равно ты как бы постоянно думаешь, постоянно этим вопросом увлечён. А ты, когда ты верующий какой-то религии, ну вот это, мне кажется, наиболее истинной. Вот я верю. Всё тебе спокойно на душе, и дальше всё понеслась. Не, ну так мне спокойно на душе. Как раз таки, не, смотри, моя позиция мне нравится в чём? Потому что я постоянно в поисках, и мой пытливый ум, он постоянно работает полностью на активность, максимально. Постоянно, и мне это интересно, и это и делает, ну, вот, к примеру, это и делает вот этот вот твоё незнание, ты не опёрся ни на ту позицию, и ты не остановился, стагнации нету. То есть ты не ограничен, в общем, в своих действиях, да? Да, ты идёшь в процессе, прогресс двигает, вот это познание, стремление познать, это и двигает прогресс. Если ты остановишься, а, вот я теперь всё, я понял, я в рай попаду, всё, мне, короче, уже больше ничего не интересно, сейчас я вот умру через 20 лет, и всё, и тебе плевать уже там на прогресс, там, что там. К примеру взять, вот, ну, если человек христианин или мусульманин, он верует, или, к примеру, взять пхьармата, и ты говоришь о работе мозга, то есть мозг не останавливается на одном, работает, работает. Вот, к примеру, пхьармат, он, да, он верующий, но при этом он же не сидит и не говорит: «Да, я всё уже верующий, там, чё мне там дальше делать, зачем мне думать?» То есть он размышляет над исламом, размышляет над некоторыми моментами, то есть узнаёт многих людей, какие у них там вот течения, о чём они думают там, то есть что в это их привело там. Нет, он не об этом процессе развития, он не об этом. Он добраться до Бога. О открытом прогрессе, который вот ничто его типа не держит там. бесконечное. Не, он не об этом, он не об этом, он о том, чтобы мы добрались до Бога. Не держите меня, говорит он, давайте поднимемся через Вселенную, через галактики, и там посмотрим, есть ли этот Бог. Не останавливайте меня, он говорит в этом. Но ты знаешь, Альберт, Ну, ты правильно понял. Пармат уже, он, да, позицию занял и занимается просвещением. Он углубляется в своей вот этой теме, в своей области, чем он занимается, он сейчас уже монстр. Он развивается в этой теме, он расширяет горизонты, но он вообще узкое направление взял и в это действует. Я говорю про общечеловеческий прогресс. Да. Альберт, иногда, чтобы увидеть что-то вот явное, не обязательно куда-то вот идти там далеко-далеко, иногда это может быть рядом. Так, Альберт, да. Так нет задачи какой-то, вот я сейчас захотел, я хочу там что-то. Это происходит естественным путем. Это твое, ду я, дац ду, и все. Вот у тебя есть вера, у меня вот такая позиция. Тебе нравится своя позиция, мне абсолютно. Да, и все, хӀума, да, абсолютно. Никаких претензий нету. Это нормально. У каждого один, вот в растении, один помидор, другой там елочка, там, другой там чеснок, хонк там и так далее. Это разные виды, там каждый свой, занимается каждый своим частью своего. И мне нравится такая обстановка дел очень сильно. Вот я хотел сказать насчет развития. Ты знаешь, Альберт, что вот без конкуренции не будет развития. То есть, если не будет христиан, если... Ключевой, да. Это ключевой механизм, заложенный конкуренция. Да, если не будет, например, христиан, там, деистов, атеистов и всех остальных, короче, и твоя позиция тоже не будет. Ты даже не был бы агностиком, скорее всего, язычником, каким-то, ну, духом предков. Мы, ну, почитали бы их и бегали бы, наверное, по степям, по горам. Вот это вот разные мнения, разные позиции конкуренции нам и открыли позиции агностицизма, атеизма, деизма. Поэтому что Мне с самого начала вообще, как вот реакция, манипуляция страхом, вот это вот самое, вот эта такая сила, страх перед смертью, этим манипулируют. Вот этот страх надо убрать. Я вот существование Айда в своем мышлении, в своей логической, своей цепочке построенной. У меня и статьи есть написанные там, пыли там. Но я имею в виду, что эту тему я убил. Вот просто стопроцентно убил я в своей голове, что ад логически не существует. Его не может существовать. Он невозможен. Он нереален, Альберт. Нелогичен. Альберт. Все, этот вопрос ушел. И мной манипулировать уже больше никто не сможет. У меня полное отсутствие страха, полное вот это все. Я сейчас просто развиваюсь по полной программе, максимальными. Альберт, и насчет страха смерти, Альберт, и с возрастом дӀадолу аьлла ца хеташ, со уже дӀаяьлла, и дац. Къан, хӀунда аьлча суна доцу баккхий Къавелчам, давай, къавелчам, со ла ца летия бош, и ро, когда же придет эта смерть, бош? Да, да, и аьлла гӀерташ вара со, даже добровольно цхьа 90, по 90 долу зуда таг, цхьа капсула чу дӀа а дуьжий лекъа ши цхьанне дац Швейцарехь. Юха кхин баккхий нах гина суна иштта балла лаьаш, хан тӀе маца кхочуш тӀе бохуш. А суна уже, ас ца боху, сайниг уже рутина ю тоже, даже хӀинца велчий абсолютно галдала хӀума дац, ца ХӀинцачул цхьа 10 шо хьалха, иштта цхьа ца лаьара суна вала цхьа хӀума ду моьттуш. Ну, уже все понятно. Сурхо, хьо случайно дом престарелых чу болх беш ма вац, что-то цхьа. А, вац. Не, Суна вистхуьлуш ша, дела нах, каждый раз цунна аз хезча, цхьа иштта дом престарелых и къамбелла нах бац, уьш дагабоху суна каждый, хӀунда боху ца хууш. Не, сан проблема яц и цуманца, и аьлла гӀертара сан уже, суна вац. Цхьа муха аьлла. Ну, понятие, Понятие агностизма, атеизма, христианства. Вот сидит, говорит, там, христианство придумал кто-то, чтобы пугать Богом. Ислам придумали, чтобы захватывать земли, там, терроризировать. Это придумали, то, всё. А вот, например, атеизм или агностизм никто не придумал. Он всегда был, то есть, и сидеть на нём. То есть нет, он не был никогда. Его тоже люди как-то создали. К чему-то так, как-то люди к этому пришли и вот решили, что это есть истина. То есть это и есть вера. Да, я понял. Да, да. Просто христианство и другие религии — это вера. А агностицизм — это тоже она есть. Это логика. Это логика. Не-не-не, у тебя вера в то, что не существует богов, там, то есть ты веришь только в логике и так далее. То есть помнишь, как автору ты пытался загнать в тупик, там, нет, это вера в того, что ты не веришь в Бога, вот то же самое тебе могу сказать. А ты неправильное определение даёшь. Нельзя верить логике. Что значит верить логике? Не-не-не, при чём тут верить логике? То есть ты обозначаешь себя как агностик, значит, у тебя вера в то, что агностизм — это правда, правильно, то есть она же присутствует. Ну, то есть, понятное дело, агностизм, не, смотри, агностизм просто придумал человек. Это не то же самое, как кислород, который был, есть и будет. Его кто-то придумал, значит, у тебя есть вера в этот агностизм. А юха вера Бог. Юха, а то, что верующий человек, вот ты везде применяешь это определение, вот этот термин, вера. Логики. Нет, я следую по твоей логике. А же ты веришь, что 2 плюс 2 равно 4? Ну, верю и знаю. Нет, ты знаешь или веришь? Ну, скорее всего, любой человек, он верит. Почему? Потому что он откуда-то это услышал и верит этому человеку. Мы не сможем с тобой общаться, мы просто... Да, я забыл, ты же разрыватель атеистов, я извиняюсь. Не, не, нет, а он претензии, я ж просто ты со стороны веры думаешь, я со стороны логики думаю. Нет, слушай, я когда-то был тоже агностиком, там, ещё атеистом был. Я рассуждал через психологию, что человек себе внушает, что это всё бред. То есть ты не думай, что я не был в твоей шкуре. Ага. Юха, юха цхьа кхидолуш Альберт. Альберт, и 2 плюс 2 и 4, да, цхьа хаьттина дала. Вот я знаю, что 2 плюс 2 — 4. Математика, Аминас, это точная наука. Теперь цхьа хиг ду, если я знаю. Что потом, ой, интересно ду суна. Ну, логика, хьажа, 2 плюс 2 равно 4 ду иза. И это логика. Ну, логически придумали математику. Ну, надо было как-то, ну, на пальцах объяснять. Там, 1, 2, 3, 4, 5. Просто получается странно, если ты точно знаешь, у тебя было два яблока, тебе ещё дали два яблока, это четыре. И странно говорить, что теперь я верю, что у меня четыре яблока. Ну, вот ты точно знаешь, Бог. Ну, представь, вот, к примеру, есть два математика, они проводят какой-то специальный эксперимент, и один вот ему объясняет, что 2 плюс 2, вот, если вот там одну палочку прибавить этому палочку, будет две палочки. Если прибавить две палочки к этим двумя палочкам, их будет четыре палочки, к примеру. А другой объясняет это, к примеру, абсолютно по-другому, то есть, ну, каким-то хитрым планом, и всё. Вот этот мальчик, который у него научился этому, он будет говорить: «Нет, если включить логику и так далее», но там не играет дело логики у этого мальчика, а, скорее всего, вера в это знание, которое ему в голову, можно сказать, записали или внедрили. То есть он верит тому, чему увидел, верит тому, чего его мозг анализировал. То есть это вера всё равно оказывается. Мы всё равно не придём к общему языку. Хьажал, 2 плюс 2 равно 4, это нету никакой веры, там кому-то сказал, поверил. Два человека становятся, когда еще на стадии развития были люди, взяли у одного два камня, у другого два камня. Они оба объективно видят, что это четыре камня. И там нету веры. Ты сказал четыре, я тебе сейчас докажу, что не четыре. Объективно четыре камня со стороны, с третьего лица, с обоих сторон, с других, с любой стороны, там четыре. А когда два верующих становятся, христианин, мусульманин, у каждого своя позиция, там нету объективности. Ну, там логики нету. Что значит верить в логику? Нет, при чем тут верить в логику? Откуда ты это слово взял? При чем тут логика? Ты веришь в логику, а потом присвоить, нет? Нет, это, скорее всего, имелось в виду, ты просто веришь, вот, имеется в виду, вот живешь, типа, Ну, на самом деле, это была эмоциональная подоплека, абсолютно нелогическая позиция и претензия на самом деле, просто потому что ты как бы тоже агрессивно начал, и поэтому это была некая эмоциональная месть тебе. На самом деле это пустой разговор, и нету смысла его продолжать. И будет только хуже, чем это продолжаться. Давайте закончим с этим разговором. Нет, чем цепляться за слово. Не было эмоций. А эмоции что? Амар, ты не прав. Никаких эмоций не было. Ну, это со стороны это так кажется. Типа, шун хӀорилла, кто тебя не знает, кто тебя не знает, это так воспримется. Типа, шун хӀорилла, что самый крутой укхаза, короче. А хӀорилла. Сабадин, сабадин, хӀаьта дагион, и куьйс, кунг-фу разборка цхьа на районе. Такое мнение у вас не было? Арман, Арман, я ему вот пытался задавать вопросы на уровне того, что он задавал автору, то есть и цхьа капканчик, цхьа угол загнать, цхьа неловкий, цхьа именно вот так вот хотел. Ну, автор просто позиционировал как бы атеист волча, аша атеист волча сан, и это была просто пища для размышления и диалог. Он дал, ну, хороший вопрос. Другое дело, как он это сделал, ну, я не поддерживаю, ну, неправильно это, тем более среди своих, там, какой бы позиция ни была, но будет эффективнее, если этот момент тоже оттуда вот чуть подработать, а так спасибо за шевеление мозгов, скажу, поблагодарю. Не, мы ж просто изначально вопрос так и не решили. Почему-то на личности ушли, ты кто такой, зачем. Просто я говорю, какая практическая польза от... Решили, я ответил. И практическая польза в конкуренции. Вот ты открыл себе агностицизм. Например, люди верили, что на горе Олимп там сидят боги. Вот эта вера заставила скептиков или агностиков, или атеистов подняться на эту гору. Верили, что в космосе там, на небе сидит Бог в облаках. Эта вера других людей сподвигла скептиков подняться на эти облака. То есть практическая польза вот тебе. Ты видишь, ты хорошо, правильно, логическую цепочку провел, но ты говоришь объективные вещи. Я говорю, почему люди придерживаются того или иного течения. Так он это изначально тебе до всего нашего разговора отвечал. Ради того, чтобы была конкуренция, я буду мусульманином. Ты мусульманином становишься не потому, что тебе нравится ислам, он тебе потому, что успокоение. Успокоение же, он ответил же. Ну, чисто для себя, конечно. А мусульманин-то понятно, чтобы не попасть в ад, может, там 99% скажут. Ну, чисто за себя. Ну, я так скажу, если смотреть с точки зрения ислама, не, с точки зрения ислама, если посмотришь, вот эти правила от Аллаха и Мухаммеда, можно сказать, ты по этим правилам, если ты попытаешься пойти в рай, то максимум, куда, ну, в рай, который ты можешь попасть вот по этим правилам, то это вот на войне, грубо говоря, то есть шахидом, короче. А так вот обычным бытовым мусульманином по этим правилам просто невозможно. Даже вот даг чохь частичка, цхьа пылинка пустынях йолу, гордость хилахь, короче, гӀур вац хьо ялсамане бохуш хилча. То есть мы все люди, мы не идеальны, Бог нас создал грешными, вот, можно сказать, гордыми и так далее. То есть как тогда Бог может отправлять нас за нашу же гордость в ад? То есть бред мой. Юха, из, вот просто из, а видишь, успокоение ца хуьлу из, цхьа течение юха ца хуьлу. Ну, да, у кого, ну, для кого как успокоение, цхьацолчун, к примеру, цхьа Ницше тухуш, боху де шайн сауни вуьйцуш хазахета, цхьацолчун цхьа, сон, Ламборгини хьоьхуш хазахета. Каждый чун шайн успокоение в жизни. Что успокоение для мусульманина, для немусульманина напряг, короче. Хезаш. Бусулба нах дукха хьолехь, жоьжахати ца бахархьама теша буй те моьтту суна. Не, Сурхо, например, со бусалба болчу, цхьа минот ца, со бусалба болчу хенахь олуш дара, чуть не попался. Я это Салам, бусалба, а де да, я вам что движется. А? Ца притворяться, да, он сам себя обманывает, там, грани. Хорошо. Хорошо. Сурхо, со искренне тешаш вара, со ялсаман, сон 100% ховра, со ялсаман чу гӀо гойла, потому что ас деш долу къинош цхьа слабо дара, и вроде бы, если цхьа жима математик, логик подключить йича, оцу Дело со жужа чу гӀотта кхин баш, даккхий бахьанаш дацара-кх сан, кхетий. Поэтому со тешаш хӀан вара, потому что ялсаман чу гӀо гойла тешаш вара. Но я не ожидал, что там цхьа екъа гури ши, цхьа вариант, и суна ас представлять йина ялсаман яц, цхьа сай дай баьхна юртах тера йолуш, цхьа жим, кхетий. Вот, и ялсаман ю моьттуш ма вара со. Ну, со тешаш вара, со ялсаман чу гӀо гу, цундела со дин чохь ву аьлла, со жужахатех кхийраш вацара абсолютно. Потому что я знал, почти знал, что со чу гӀо гу. Автор, хӀинца, со хӀинца, типа, тешаш волу хан яц, цхьа 13-14 шо долу хан я, ещё мелла искренне тешаш эр ду ас. Но эцу хенахь ахьа ма-аллара, ас летина къинош суна жоьжахати вохуьйтура, иза цхьа не то хетара суна, но всё равно цхьа хила там бара бохуш, и мысль хилар сан дукха хьолехь, ялсаман сатуьйсуш вацара, сан жоьжахати вохуьйтур там бара со бохуш дац. Но эцу хенахь гой хьуна, психика слабая яра, походу, и хьо воккха мел хуьлу с возрастом дац, и сомненеш чӀагӀ ма ло я, цу юкъахь кхин дукха гӀурт бу, хьо цунах хьо мел дика стаг валахь, иза жоьжахати воьдуш ву, бусулба вацахь. Важа мел вон стаг валахь, иза ялсамане воьдуш ву. Короче, временно хотя бы дац, къинойх цӀанвелла бохуш дуьйцура-кх. И хӀумаш сан коьрта, царна тӀе ца лаьцна. Иза аса ца бахара, суна хаьа цу нахана гӀолла, цхьа жимма коьртаца дружить деш волу стаг тешар волуш хӀума дац, тем более хӀокху заман чохь. Ну, к примеру, взять понятие вот рая в христианстве, это подобно вот нашей земле, ну, в первоначальном виде, то есть цхьа лаьмнаш, хьуьнхаш, там, массо а цӀений долуш, там, бехдина доцуш, цхьа, то есть в этом виде, ну, понятное дело, люди там могут построить, не знаю, вот дом, там, и так далее, и жить там с семьёй, вот это всё. Вот как этой вот иерархии, вот, и боьхий массо а хӀумаш бохуш. Да, в христианстве нигде вот в рае описывается. Риман. Ас цхьа хӀума ала мега, Энди, кхин. Ас кхин хӀун замедина хаьаш, хӀинца и дин хилар бахьана кхин хӀун ду аьлла кхин хаьаш суна. И мораль яц цхьа, или даже зударий разный хӀокху цхьа ду, цхьа йолу зудчун хӀинца шен бер чӀогӀа деза, вукхунна ца деза, важа иштта цхьа. И мораль разный ю-кх нехан. И хӀинца и жестокость допускать деш болу нах бац, и нормально хеташ, или цхьа скрытый маньякаш, Например, и Второй мировой тӀом баьлча хенахь, и монеташ инзаре дукха бара, дукха баьржинера, кху шаьш цхьа жима кегадахь кхетар ду шу, хӀинца дукха берш иштта официально хӀинца мегаш ду шуна нах хьийзабан аьлча, короче, нах хьийзор болуш нах дукха бу-кх скрыто Ӏаш. Если иза под запретом делахь, цхьа редко бен ца волу монет, кхетий шу. Иштта цхьа даг чохь и монеташ дукха болу дера, и хир ду-кх и дин, хӀунда аьлча ас цкъа а даго тӀе ца дитина, и дуй иштта. Цхьа хӀумма доцу ма де, цхьа даге вечно шашлык хир ю боху хӀума дац. Ну, маньякаш, боьхамаш хир йолу дера дин ду, этому я точно не верю, потому что вай нохчаш, к примеру, цкъа некъа тӀе сий тӀе кхийдина дац вай, цхьа тӀемаш беш, нехан латтанаш хьадохуш, цхьа нах бойуш, неханиг эша дац вай, вай долу латта. Риман, хьал хӀу лелийна аьлла ца хаьа суна, тахана хьагуш долу суьрташ кхечанна тӀехь. Не, хьал хӀу лелийна, муха хьай, хьал хӀу лелийна, вай муха ар ду, вай леларе, вай гӀиллакхаш, оьздангаллий, массо а хьажа волавелча, тӀаккха кхетар ву хьал хӀу лелийна, ца лелийна, то есть это отражается и на нас тоже. Вот, например, вай цхьа боьхамаш еш, цхьа яккхийчу нереш елахьара, понятное дело, это. Хьажа, ас хӀинца подробность юьйцур яц, но ещё 100 лет назад иштта баккхийчара дуьйцу хӀумаш ладоьгӀуш дац, более жёсткий, более гӀо нах хилла, и цхьана вайн нохчий дац. Не, косяк бини, ца бини, ас и ца дуьйцу. Косяк уьш лел боху ма йийца боху. Косяк ца йийца ас, кхетий, более жёсткий хилла, кхетий, более жёсткий. Понятное дело. ЛадоьгӀуш Ӏаш, и хан заставить нах хӀокху була, хӀокху бун уьш дац. Например, сан ненан, безобидный, например, ши цӀийнан царна совет айдалош кино яц, и хьажа ца яхьаш, ши вежарша. Цига просто гӀала, и цу йоьдуш, и цу вежарий гагина дӀаяханера бах цо ша, кхетий, уьш настолько жёстко хилла ша дерг. Не, вайн юкъахь жёстко иштта соблюдать деш хилар, хадо цхьа нахана тӀекхечу нехан зударий хьийзош лелхо дац вай по-любому. Цхьа нах хьийза беш вай а бой. Вай, Суна тахана хьагуш шу дика нах дац, нохчий. Хьажа, хӀинца ас олу, хӀинца хьуна хьагуш дерг дай тахана. Хьуна хьагуш дерг тахана муха хьадеана ду. Иза Ӏарбоша шаьш, к примеру, боьха нах хилча муха дара, цара шех тера цхьа боьха дин создать дина, и навязать дина хилча муха дара. К примеру, хьо иза динехь кхуьу, хьо ле, к примеру, хьан доьзалхо кхуьу, хьо ле хьан доьзалхо, к примеру, они все живут этой религией, этой понятией, то есть абсолютно и в седьмом, шестом веке Ӏийна болу и боьха Ӏарбой бай, и дӀанисло хьо доцца дийча. Ша ма вора хьоьга Аллахо хьан дийша хила бохуш, оцу стаг хилча, хьо именно и сунна лелоша, хьо иза Ӏарбоша воллаг дӀанисло, то есть хьайн нохчий массо а ма дуьтий. Тогда, понятное дело, из тебя маньяк может быть, убийца, там, нах хьийзабар, цхьа, да, къа ца хетарий, да, массо а дӀадолу хьо. Кхетий, тӀаккха любой из полный нохчий къамеха и Ӏарбошех тера боьхамаш хила нисъеллуш ю. То есть они вот в психологическом плане так постарались, чтобы все стали такими же, как и они, кончеными. Сурхойн, жоп дала мега ас, Риман, по поводу того, что маньяк хила мега ца мега. Любой народ ишица. Любой народ, яц, убери у них религию, шайн законаш, правилаш ю церан. Вай дайши шайн законаш, правилаш йолуш ю тахана, иштта по этим законам дӀалелаш а дойла вай. Можем придумать новые, чуть-чуть доработать еш, учитывая то, что там современная, цивилизованная, там, технологии ю, кхиегаш ю, новый неважно, умная слова, дийциг дац ас. И религия иш хьал дац цхьана народига. Чтобы не быть маньяком, сдерживающий фактор — это закон. Либо закон Божий, либо закон человека. У нас есть закон человека. Божий закон. Иш хьал дац кхуза. Сдерживающий фактор, иш любой современный странашкахь уже кодекс, меллиг йолуш ма ю язин. Тюрьмаш ю, суд ю, меллиг ю уже. Им не нужна религия, по сути, чтобы маньяка сдерживать от его каких-то непристойных дел. Шу дӀа ца дуьйцуш, иза дукха суна интересно. Автор, ас дуьйцучух хьо нийса ца хийтира моьтту суна. Ас боху хӀун ду хьайна хьажа. Допустим, со маньяк ву даг чохь вуй. Хи чу я. Ну, суна ца мега и хӀума дан, ну, я трусливый маньяк, да? Ну, ахьа оцу хьажал, короче, а? ХӀокху дарж ду, хьайн мастиг де, хӀокху Нохчийчохь, короче, хьайн тӀегег де, ахьа дика ду, ас тӀаккха, вот тогда, ца кхетий, хьал доккху ас и хӀума сан внутри ас дӀадиллина ду. Иштта Второй мировой болчарна немцоша лелийна беспредел юй, и просто эршо ю цара до миллионами и жуьгтий бой ший, короче, цара онда гӀурт ма кегийний, цара хӀокху со Ӏаш яхь, массо меттехь ю и концлагерш, кхетий хьо? Хьо цу чу ван хьажа, цига цара лелийнарг. Ах, иштта мичара бевлла ба аса и маньякаш, кхетий хьо? Вот иштта и бусулба динехь берш буй, яра хӀу чуьра ялш берш буй, царна рабство нормально хета, царна кхидерг нормально хета, царна до нормально стаг вуй, шен дӀалелаш волу. И жоьжахати вахар, и допускать до цара, например, а ас и цӀа дин дац бах аса, даже со и система юкъахь волчу хенахь, иза маттаца со лаьцна волчу хенахь, кхетий хьо, цӀа сан даго тӀедитина дац и. Единственное, со сдерживать веш долу хӀума хӀун дара, сан психика полностью сформироваться дина яцара, со жима волу дела. И цунна просто иштта кхоьруш, короче, цхьа хӀума хила там бу цигахь, иштта ламаз деш ца деш, иштта дӀалелла ву со, кхетий хьо. Походу, и шайга бред дуй ма хи, ас сразу кхоьссина яхийтина. А, и чу меттиг яц концлагеряш и движение шо. Гитлер Ӏийначигахь гу-кх, наверное. Mein Kampf олуш книги он, можно почитать тоже. Может, что-то узнаешь. Суна интересно яра книга, чтобы понять оццул ненависть к евреям хилла хӀун бахьана дара цуьнан. Так что, Дело не в Гитлере, автор, ас со хӀун ала гӀерта, ца кхета мега, ванали ас нийса ца дуьйцу хӀума ас дуьйцучу хенахь. Не, не, хьо со дуьйцу куда, короче, до, к примеру, хьо цхьа, тхоьца, пример, хаза вистхуьлуш лелаш ву, на самом деле, хьайн цхьа грязный хӀумаш ду-кх хьан, короче. Айхьа цхьаьний вот, и нах дукха бу ала волу со хьоьга, кхетий хьо, Фриман? Да, и любойчун ма ду, иштта цӀена цхьа идеальный цхьа адам вац, у всего есть свои тараканы. И эти тараканы просто нужны те люди, которые вот дадут тебе раскрыть этих тараканов. Хьажа, Фриман, ас хӀун вывод дина, хӀинца иза динехь хӀокху хьагойтуш ду, хьовсийша, шу кхара хӀара ду боху, лайш лаьцна, мега зударий хьийза, мега кхин мега, Дела воккха нах багош, короче, сийна хьаеш дац, вообще къийсамаш гара ву бохуш дуьйцуш ду, дуй? И хӀума нормально, хьо хетар ма дац, и хьо цхьа жимма лартӀехь волу а коьртачохь хетий хьо бу. Иза йолу, иза бро дац, дукха ю, и хӀуманах хеташ, и хӀума нормально хеташ, точнее. Иштта хӀокху немцоша юкъахь яра и боьхамаш дукха, кхетий хьо. ХӀинца хир йолуш ю уьш, и закон ма даьккхина, хӀокху тӀебаьхкинарш бац. Царна тӀехь шайн мула дечиг даккха ала, ас боху, иза алийхана, кхо ша деш цецдоху дара цара. Понятно, пример, вай нохчаша, вай, понятное дело, вай нохчаша, я взять даже 500, 1000 лет назад, понятное дело, вот эти кошмарики, вот эти грязные, вот, внутри что-то, понятное дело, у них тоже это, скорее всего, было. Но просто у них были такие правила, менталитет, там, ну, вот это всё, законы нохчалла, которые вот не давали им этого делать. То есть они ставили свою честь превыше всего. То есть им что-то мешало это делать. Вот, к примеру, христианину помешает убить человека, там, отнять у него жизнь. То есть, да, ему придётся, вот, что бы на то ни было, через себя вот пройти, вот, и оставить человека, не убить его, и даже если он вот убивает тебя, то есть не убивать его в ответ, то есть нужно через это пройти, вот, к примеру. То же самое вот и эти чеченцы, которые, вот, можно сказать, проходили через всё это и оставляли свои кошмарики внутри себя и ставили вот в то, что они верят, превыше. Сурхо, хьоьга хаттар дара сан, ахьа ещё в начале карьеры, короче, отбросить йина хилар хьан религию, палью взял. Довольно жима вара хьо цу вайна. И муха тӀаьхьакхиара хьо иза палью, оццул жима волуш, и массо религиш санна интересоваться деш вара хьо, вопросами задаваться деш вара хьо, или просто цхьа вочу лаьтташ хилара хьан иза? И жима волчу хенахь Ӏадитина дац аса. Короче, муха дара, где-то 13-14 шо долчу хенахь, и мысль дӀайолаелла сан, короче, смысл жизни туда-сюда аьлла дац. Ну, тӀаккха сразу сайн близко бусулба дин дара суна. Сразу YouTube чу забить йина аса, короче, типа, бусулба дин бакъ хир дуй аьлла дац. ХӀун дара аьлла, именно и хаттар. И ма хаьттина, и немцо дӀахӀоьттинера суна дин тӀе эцна, пефойл вац, как раз и пикехь волу хан ю. Вукхахь де, короче, цхьа научный, хӀо динан мел ду доказательства ду цигахь, короче, хӀара ду, важа ду бохуш, цхьа чӀогӀа объяснять деш волуш вара иза. Цуьнга чисто на слово цхьа тешйира со дац. Бакъал теша а теша, короче, действительно, цхьа хӀума ду цигахь аьлла дац. Цхьа цӀена хӀума, дика хӀума ду хӀара аьлла, ӀатӀаш вара со. Юха, по ходу, короче, со иштта лелаш лаьтташехь, иштта хӀо цхьа, иштта нохчий хилар, гӀолехь хетий, иштта хабар хьахаделлера. Юха накъост, пайхамар, иштта хӀумаш дийца мегаш дац аьлла, и аьллачун хӀун аьлла хаьа аьлла, короче, и деца хьашт доцург хьалаца деза, и аьлла, и хуьлийла дац, ас до эхкхитнера цуьнца дац. Пайхамар иштта боьхам олийла да. ХӀан-хӀа, олийла дуй аьлла, иза, короче, хьуна хьайн дин ца дуьйцу аьлла, цо суна доказать. Первый раз вообще Бухари, сборник, и хӀу ю, иццехь столкнуться динера ас. Юха цунах цецваьлла со, юха цунна тӀаьхьа, короче, и рабство, юха плюс и Сирехь йолу и момент хили. Короче, плюс-минус уже цхьа 20 шо кхаьчча, шайга бред юьйхина, айса юха и научный дерг иза кегадина, и Дарвин мила ву, важа хӀу ду, и ша дерг дац. Уже всё понятно, иштта кхоьссира цхьа 20 шо долуш. Хьай, цхьа личный вопрос задавать дан ца ло со хьан лаьцна. Просто хьай 13 шо долчу хен интернет чу ваьлла и вариант йина элар. Значит, воккха вац хьо относительно, тахана, раз Да, мне 12. 30, 30 ду сан. 12 шо долчу хен, цу хен уже интернет чу пользоваться дуур вай. Е хилла, хилла интернет, ма цу къяла ховсо. Европехь ма ву со, хьавелла, 10 шо долуш хьавалийна ву со. Всё, всё, кхетта кхуза гӀала просто, примерно оцу хенахь. Яцар эцу хенахь. Развито яцар, особо DVD приставкаши, цхьа эмнаши, короче. Да, ну 12 шо долчу хенахь ма дац, 13-14 шо долу хан ю. Кхетий, эцу хенахь. Уже. Ну, интернет 12 шо долчу хенахь ю хӀокху Европехь, ма вуй со, кхетий. Понял, ну, 13, понял. 14 шо долуш, цу юкъахь, эцу хан юкъахь кегийна, аса первый раз аса YouTube чу вести динчу хенахь, суна и немцо дӀахӀоьттина бусулба дин тӀеэцна. Юха цо арахь нахе бусулба динаш тӀелоцуш бакъала иза белха воккха вуьйш со, короче, дац. Хьажа лаха тӀелоцуш дукха бохуш. Короче, цхьа хала яра иза. Ну, короче, в 20 лет окончательно для себя цхьа пал бацар аьлла, пал буьйр аьлла. Да, со и Сирияхь дерг гинчу хенахь, со вообще цецваьлла, до цхьа скрытый Telegram чу нисвеца, вай цхьа бер, цхьа заброшенный цхьа здание чу кхета, цунна и цхьа нах дӀа а бихкина, уьш бу дӀахӀиттина, игрушка санна, уьш бойуьйтуш, короче. Вай цхьа онда кура бу, короче, да. Ва, и ша дерг Делан цӀарах ду боху, до, тӀе дӀа хӀиттош ду, уьш ша ду, хьан дийшаш всякий, да, цара шаьш цхьа кечйина дӀа видеош ю. Да, хӀокхе декъа ам вац, хӀунда боьлху нах, иштта бале бевлла со. Иштта Ӏадитар даза. Кхечу религеш хӀинца хьажар хьо, иштта нах дӀа а итбеш, цига герз деш религеш ма ю, элементарно, оцу выбрать йина, оцу Фримана выбрать йина христианство. Дела, автор, са фантазеш кӀезиг ю са дац, са психика более стабильная ю аьлла хета суна, со хьовдал вала дац. Цундела меньше фантазировать деш, иштта. Сразу науку хӀу бах хьажар со, хӀунда аьлча цара дуьйцу дерг цхьа более бух бош хӀокху са карахь йолу телефониг, кхин ерг дацара хӀокху, хӀо дуьнен мел долу ахча инвестировать деш, и хӀума кегош болу цара боху ма хьажийта со ни хрена хууш вац аьлла, цаьрга ладуьйгӀира, цара дуьйцург сайн более цхьа логично хетара суна. Дуьххьара и ХӀо цхьана теория Дарвина, цхьана обезьяна, суна цхьана нереально ма хетара. Юха со дӀакего волуш, вообще не то, что обезьяна. Вообще до цхьа хи чохь болу чӀара бац. И цуьнан царна цхьа общий предок вар, вообще охренеть динера ас. А хӀу учёный ши Гладиана? А Фриман хатта хьо цхьа хатта хьо цхьа. 2008 годехь YouTube чу ваьлла хьажал, получается. Са 13-14 шо долуш мацалла год хуьлу? 2008, 2009 год. Делахь ицхьана чу хьажа со. В 2005 году юкъаьлла YouTube, получается, юкъаьлла кху-диъ шо даьллачул тӀаьхьа. Ден цо гина кху тӀе чохь. Да, да. И вукху сон дӀахӀоьттинарг Пьер Фогель вац. Иштта, ГУЛАГе лаьцна ма деш я, хуиза, в Советском Союзе 32-й, 33-й год цунах лаьцна ма еш я Голодомор. Цхьана кагийна он читать не цигахь. Лёха, марша вогӀу. Хир дика хуьлда шун, бехк ма билла шу. Хир дика хуьлда, марша вогӀу. А хьаьнгара хаттар ду ахь иза? Сурхойг хетташ ву я? Сурхойг бара сан там, иза фашист лелийнарг аьлла дара сан, доцу, цхьа лелийнарг дика ду ца боху. Голодомор, 32-й, 33-й год, Сталин вахана яц. А, Сталин оправдывать веш вац хьуна иза. Не, не, ас оправдывать веш ца боху, цунах лаьцна хӀума деш я деш. Ца деш. Ну, цигахь, почитай, сколько миллионов. Ну, концлагеряш придумать инарг мила ву, узнай там, посмотри. Лёха, немцашна, ну, хӀокху, немцаш Ӏамийнарш, не, просто хӀума ца боху, просто для себя так, по информацию так, погуглите, посмотри. Немцашна и концлагеряш гайтинарш муха еза, хӀун дан деза, Ӏамош хиларш милаш бу, хьа а бохуш, Ӏеминарш, где они учились этому. Вот, посмотри, интересно, ну, вай цӀера даьхначу хенахь, вай цӀера даьхначу хенахь, вай цӀера даьхначу хенахь, 44-м году, сан бехк боцуш, да, диган армия, 45, 55 тысяч где-то приблизительно, язъеш донча шаьш. На фронте находились боеспособные, бац, мужское население. Вай цӀера дахари цигахь новкъахь мел белли, цигахь вай арадахали, цигахь мел муха бойуш хилла цара, больницехь берш, после операции, там, лела ца луш берш, больничкахь мел байни цара, догӀу Ягин, иза йица ца юьйцу, конюшни чу лаьхкина, багийнарш бац 700 человек. И маньякаш буй, уьш мичахь бу? Вот ты узнаешь, где маньяки зарождаются. Где зародились и зарождаются, каждый век зарождаться деш. Маньякаш буй, хӀинца болуш бу хьуна уьш. Цхьана а ца бахана хьуна уьш. Вот узнаешь, маньячество откуда идёт, корни шуьйцун. Для себя бонус, там бехк буьллуш, вот, психика там, иштта, галёк цо дешан, йоьшан, дац. Когда ты читаешь об этом, психика галё, ца жим ларда, ларда ваьлча, хуьлу саг дац, меца вохуш. Зимма кехат. Серое вещество йолуш. Да, вот, к примеру, есть канал тут, не буду называть его название, но, короче, там как целые сериалы, то есть профессионально полностью снимать сериалы, шуьш, кино, шуьш сан. Ну, вот эти сирийские группировки, которые в одной серии они показывают, там очень профессиональные вот эти съёмки, чуть ли не 4К, короче. Христианаш хьабалбой цара машена чу хийш боя, и машен взорвать еш. Сериш ю, вукху сери тӀехь пен тӀе уьш дӀа а боьхкий, снайпер ечча, короче, шайн как мишень лелош ю. Вукху тӀехь бераш, да, бераш, когда четыре профессиональные камеры снимают, это уже тебя должно вызывать подозрение. Четыре камеры с разных сторон, да, их ты снимать. Не, почему подозрение? Это разве хочешь сказать неправда это? Не-не, аса хьадойтуш ду, это правда ду иза, аса хӀумца боху, хьадойтуш ду, кто заказывает эту музыку, да? У тебя должно вызывать подозрение. Четыре профессиональные камеры. Это уже у тебя с разных ракурсов снимать, я что, одно и то же. Да, вот, к примеру, вот в другой серии там на коленях сидят вот, ну, христиане, и вот эти дети лет 6-7, просто у них пушки в руках, там, вот эти, короче, пистолеты, и они, короче, просто стреляют им в голову, и там видно, как их мозг разрывается, там, на полу везде их там куски мозга. Там. Нет, я не говорю, что ты отрицаешь, просто психика галёк, так где, вот на меня вот это тоже очень сильно когда-то повлияло, просто взрыв мозга, или то, что там ты видишь, и видишь, что это реально, вот эти куски мяса, вот эти мозги, вот это всё, когда ты видишь, прям будто бы на глазах это всё происходит. Пример, вукху серии тӀехь цхьа йоккха ю аквариум, цу чу кхуьссу христианаш, и цхьа чохь топить беш ю. То есть очень, очень, как будто бы на подопытных просто издеваются там. И почему-то именно христиан убивают, а не евреев. Если посмотреть с точки зрения Корана, самые наихудшие тварь вообще евреи, то есть самые отбитые, конченые для ислама. А даже про христиан говорится Аллахом, что самые близкие для вас будут те, которые называют себя «мы христиане». То есть ни хрена подобного, мы видим, что они убивают именно никаких евреев, там, а именно христиан нацелены. И они их жёстко убивают. Вот теперь делаю выводы, кто это делает и какие года. А потом они ещё плачут, кричат: «Весь мир против ислама, все убивают мусульман, потому что ислам — это истина». Сейчас ещё раз, Бог. Кто это, кто заказывал эту музыку такую? Четыре профессиональные камеры, чуть ли не с воздуха снимать. Хочешь сказать, это христиане и заказали, что ли? Это не христиане заказали, ещё раз тебе говорю. Не христиане. Не евреи заказали. А заказывали прямой. Россия заказывала, Россия заказывала эти кадры, я говорю, сейчас. Изверг шуй, узнаешь, откуда изверги, узнаешь, откуда изверги. Цара шайн, ну, красно-белый, красно-белый, тӀом болуш, цара лелийнарг, ну, вовшах. Ну, я знаю. Офицер портупея бохуш, офицер, тебе на плечах, хьан керван, белый, шайн керван, шайн, вырезали погоны сперва на плечах, а потом портупея яц. Это у них называлось портупея. А дуьхьа, а метте ремеш, да, за церь хилду офицерш. Одеть портупею бохуш, хилаун церик. О, хьан эца, ира ухки, хьан ван расстрелять, это одно, ду, когаш яма доккхи, сизат вай, хьо метта валар вуч. Тебя вниз головой в яму закапывают, когаш лакха бехь вишар боцуш. И потихоньку они там закапывают, да шийца лилинаг дуй. Маньяки зарождаются в России. И если это по всему миру эго-маньяк всегда заводится, диниза зарождать, я шучу. Лёха, ну, если это правда, то я более чем уверен, что вот эти люди, которым там этим заправляют, там, то есть не спонсируют именно, а вот те, которые в масках, там, эти люди, которые убивают и так далее, скорее всего, это и есть русские. Это, скорее всего, вот заказчики есть русские, а ама бешай досмети, вайн досмети, хуйзе. Но и Патриса Лумумба были университет, и доцик досметя, прям в центре города, дадулушен цери, да, движение юлушен, йок яма дяком, в центре города снимок ёнцига. Хьа эцан доцу нах бац, хьа бала беша, баьргаш дӀабихкан бу, связано бу сирийский до алавич бац. Алавич бу бош беш бац, церец, мило цери, президент хила бошо газетер. Цун салтеш хьа бала беш, эц хьаюкъе тапча тугӀи, эц яман чукъуш. Бу а бакришк шумшак исан, и трупы там лежат. А потом целый, то есть, баге ши, там, первый, царь, ши студент, арвел, студенческое движение юлили цига против этого, милуцери, Асад, варицери, хило. Они их кастрировали прямо в городе, на камеры. Там, сопротивление. Вот, к примеру, не то, что там убили, они сперва кастрировали, кастрировали, БНЦ, что ты, юлили царь, изолили царь. А потом в этой тюрьме, церан хилла тюрьма яц, хьаяьккхина тюрьма, и керма яни, цу чохь хилларг посмотри. Под руководством гӀазкхашна лелаш хилла цара иза. Лелаш деш дерг ду, иза луй, Ӏарбой буй. Это одно, что арабы, что вот эти вот гӀазкхи империи, эти все одинаковые ю шуна уьш. И къизал царехь ю шуна чу. Вот, к примеру, вот я слышал одну историю, и Африка, да, короче, там одна маленькая деревушка, короче, мусульмане там жили, и они очень пытались распространиться, то есть становиться больше и больше. Це шор зударий балош, мела беш деш, короче, распространять. Они где-то плюс-минус 500-600 человек собрали. Но случился один прикол, в эту деревню просто в один момент приехал туда просто христианин, один христианин. И, короче, не прошло и вот долго времени, как вот абсолютно все эти мусульмане, как говорится, фиаско, стали христианами. И по поводу и Ӏарбой массо а гӀен бехке бар, цхьа жимма слегка конспирологией попахивает деш ца хета шуна? Яц цхьа конспирология, яц. И рабство, и юлинаш уьш бу. Нет, я в Европе прекратить йина шайна рабство, Америке прекратить, уьш поставлять беш лелаш бусалба нах бу. Не отрицаю, дукха хӀуманаш ду цара, здесь ещё оправдывать желание яц абсолютно. Ну, просто цхьа, как будто везде, что бы кто бы не был виноват, цхьа вай дукха айдал, еврей ву цигахь бехке олий, сразу еврей чу кхуш. Цхьа вот такое же, только Ӏарбо ву бехке аьлла, иштта олуш вариант хета суна, со стороны ладуьйгӀуш вара со, а дуьйцучуьнга интересно. Идеологическое ненавистничество ю, жуьгташ дӀайолийна ю, шайн юкъахь лелаш яра цара иза. ШатӀаш барша лелаш шайн юкъахь. И у них эта идеология заложена в ихней религии. Но цхьана шайн религия, я шайн религия хьаэца бохуш, тӀехь болу лелаш ца галац. Церан туьйриг яздинарг ю. Иудаизм, да, иза довольно цхьана новкъа яц, в отличие от ислама и христианства, цара вообще цхьана саги хӀума яхаш бац уьш. У них просто есть такое правило, как око за око, зуб за зуб, которым они придерживаются. Шайн динарг дӀадоьуш там больше всего. Ну и куча нобелевских лауреатов. Но это уже не от религии зависит. Нет, там нет, нет, мы знаем, что нет религии вообще там, нобелевских лауреатов. Там кто в комитете сидят, они там решают. Мне даже иногда стыдно за этот комитет нобелевский, и хуюся лучшего, и за мир, мировую работу, миротворчество, лучше, что награда, сейчас кому они вручают, мне иногда стыдно бывает за них. Даже и научные рабочие, нет, нет, юкуш. Там же бывает, с разных бывает, выдвигают кандидатов. И они предпочтение почему дают? Не, в плане науки, мне кажется, все-таки справедливо ю цара вручать еш йолу Нобелевский лауреатшан. Но вот в остальных не совсем понятно. Грета Тунберган цара, например, елча, я не до конца мог понять, цо иштта бакъала хӀун дина те иш. Конечно, там были моменты, что она действительно подняла людей, это тоже сильно многого стоит. Именно и момент обозначить йина цо популярный, аьлла, из популяризовать йина цо и движение. Ну, наряду с ней были такие люди, как студенты, которые хотели океан очистить от мусора, например, и предлагали проекты, огромные проекты, в которые и вкладывались даже, даже если гӀуллакх ца хилла. Но почему-то Грета Тунберг стала самой крутой в этом году. Со Фриман, хьоьга хатта гӀерташ вара со. Фриман, YouTube тӀехь Фриман гиний хьуна. Ты Фриманом себя из-за этого назвал? Цхьа популярный канал ю Фриман, цхьа черно-белый. По типу мистер Фриман? Да-да-да, мистер Фриман. Да, изначально М.Р. Фриман аьлла вара со, потом пошло-поехало. То есть он, можно сказать, это его слова, которые у меня там написаны: «Осознание своего рабства — первый шаг к свободе». Со чӀогӀа дукха хьийжара, со мел йолу видеоролик просмотреть йира ас цунна залпом. Ещё дика хан ю иза хилла. Цо цхьа жима ойла ян, волавала гӀо дира суна. Это до того, как начал читать книги, размышлять о чём-то. Да, я тоже, вот когда он первый раз вот создался, это очень давно, там несколько лет назад, я его тогда уже смотрел, там, если не ошибаюсь, это украинский уже канал. И там есть даже одна песня, которую они выпустили, и она вот содержит в себе очень много смысла, то есть о политическом плане, к примеру, там объясняется, что, вот, к примеру, вот инзариш ворт, ах, что ж, держа, там, ах, и о. И типа ты думаешь, а, сейчас, короче, уеду от России, там буду в другой стране себе по кайфу жить, там куплю себе яхту, там остров, ну, остров куплю себе, не знаю, вот Хамас, Тегбидус, короче, там. И он объясняет, что ни хрена подобного, у тебя этого не получится, потому что власть тебя сразу же уже остановит на границе. То есть они не дадут тебе вот право вот взять все эти бабки и уехать, короче. То есть много чего он учит, то есть по типу, что человечество, типа, живёт по законам, в основном по типу жрать, срать, спать. Всё. Ну или если добавить, ржать, то есть смеяться, вот как, да, ну, да, как да, животные. Вадим Демчок, горе малорез, оцу озвучивать еш, чӀогӀа приятный голос стал, ша чӀогӀа дика яра иза, я сейчас уже не смотрю, он все, но видео шевелится, а он. Но я бы предложил всем посмотреть его, не знаю, как святой канал на Ютубе, который нужно постичь, пройти. Цхьа чӀогӀа сложный яц цуьнан материалаш. Вообще легко подаётся любому, даже ребёнку можно. Ну, я так скажу, не каждый с первого раза даже сможет понять, вот, о чём он хочет донести. Это не так легко иногда, то есть там нужны мозги, действительно. Вот смотри, я вот тебе скинул вот этот трек. Он тоже, короче, заставляет очень задуматься. Хьожа гу со, если я ещё не смотрел. Ой, зря. Я подобные каналы вообще не нашёл. Ни в зарубежных, никаких вообще каналов, именно мистер Фримансон наподобие. Именно, ну, да, рисовки лучше. Ну, как я уже, вот после того, как я, ну, написал этот мистер Фриман, то есть, когда я вот создавал этот ник, именно вот в этих группах апологетики, дискуссии, группы антитеррора, вот эти все разные, там ни у кого не было вот этого ника Фриман. И как я уже поставил, там прошло 2-3 месяца, я захожу уже, вижу, там три человека сидят, и у всех ники Фриман. Не, ну, помимо этого канала, Фриман довольно популярная из моей погоняла, позывной. Вокруг этих слов целая идеология моей. Человек свободный. И Фриман дикхийца, он тоже, ещё Freedom. Но Freedom это больше, наверное, это и просто свобода. Да, да, да. И ши дош вай нохчашна чӀогӀа близкий ду хьуна. Вай идеология. Да, нашу, что Freedom, что Фриман, да, да, да. Да, и, кстати, вот, к примеру, если ты не заметил, то есть, вот, к примеру, Ӏадика йойла олу цаьрца, дӀасакхаьчча. А вот это слово «Ӏадика йойла», то есть, чтоб зима у тебя вот прошла хорошая, ну, грубо говоря, иштта такое. То есть, хьалхарчу хенахь, шийла хенахь, хала хан йоккхуш хилла, цундела пожелание хилла, чтобы этот холод, эта зима у тебя прошла вот хорошо, к примеру, да. Да, чӀогӀа маьӀна хуьлу, вай ойла ца еш, вай деш долу цхьа къамелаш дац нохчийн маттахь. Цхьа жимма ойла йича дуй, задуматься дича. Хьажа, иштта хилла-кх иза, вуьшта хилла-кх иза олий. Соьга массо а цхьа дехош олуш дара, хьайн нохчийн мотт бийца, гораздо кӀорге бу хьуна иза хьуна моьттучул а. Иштта вайна ма моьтту, просто так дӀабуьйцуш мотт бац хьуна иза. А олуш дерг хаза ала йиш ю хьан, а муха олу хьажан маьӀна а хуьлу цунах, хотя слова одни и те же. Цхьа более глубокий бу-кх суна, хӀинца дика цхьа жимма Ӏама ца боху. Суна сайн диалектехь бийца хов нохчийн мотт. Литературно суна дика ца йо иза. Къавеллачу хенахь вон Ӏаморг хир бу-кх ас иза дика. Ну, к примеру, дукха еза. То есть дукха — это много, еза — это хотеть. То есть хочу тебя много. И что, да. Ну, слово «хочу» и оьрсийн, гӀазкхийн мотт санна, иштта негативно вай дан а дац, нохчийн маттахь вообще. То есть даже если мы говорим «еза», это всегда означает что-то хорошее. Ну, к примеру, моццул дукха еза хьуна аьлча, хьан нанас, например, жимма бер, чоккхул дукха еза аьлча, куьг дӀасалойта, то есть, да, да, хочешь да, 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 сказать ей, что много тебя люблю, там. Да, кегий долуш хенахь, наверное, массара а дина хир ду хьуна иза. Ас дина дерг догӀу суна, куьгаш дӀасадохуьйту, максимально обширно хьалаца гӀерташ. Йо, я помню, ещё куьгаш иза размер сайн цхьа дӀасахьажан тоьаш ма ца хетта. Ну ладно, я дуьне санна олий цхьа. Выбирал самый большой объект. И ещё вот мостикаш дора. То есть эн берш вообще мостик юца, мостикаш дора, цхьа мела гимнастика гӀерташ, цхьа хӀумаш леладора. Леладора, дора. Суна ца хаьа, хӀинца берийн самукъадала дора теша олий хета суна. ХӀунда аьлча дофаминовый и яц, и церан голод яц, иза просто если со стороны посмотреть, цхьа шорташ яц, YouTube шорташ, и цхьа TikTok, и свайпаш еш Ӏаш бу уьш. То есть наркоманаш хилла ала мега долуш дуй. Вай а ма дарий в своё время наркоманаш хилла гӀерташ, там, игровой приставкаш юкъа йолуш яра, нет-нет, хетий, тӀаккха цу тӀе зависать дора вай. Но вай родительша дан а ца дойтура иза. Телевизор юхург ю Ӏа яхаш. Или ца ловра царна, хьо просто ловзийта хьо цхьа робот хир йоцуш. Цхьа любой цхьа жима хӀуманах самукъаделаш. Хаза жималла хилла вай. ХӀанз жималла хаза яла. Тахана дуьнен чу вала ца ловра суна, дика ду со дуьнен чу ваьлла. Сайн хенахь. И ас кхин хьан ойла йина хьуна, Фриман? Вай именно, вай я застать йина йолу хан яц. Возможно, это самый интересный момент в истории человечества. Потому что до 21 века всё, иштта мел дага, цхьа чӀогӀа меллаша дуьйцуш дара-кх. Там какое-то колесо изобрели, ладно, ещё 1000 лет прошло, потом изобрели там что-то ещё, прошло ещё 1000 лет. То есть до 21 века, ну, в 20 веке тоже всё быстро пошло, но 21 век тӀехдаьллачул тӀаьхьа дӀайолаелла йолу скорость яц развития. Цхьа настолько сиха йолуш яра, и мы, кху чат чу Ӏаш берш бац, мы застали этот момент ускорения. Вай сознательном возрастехь долуш. Мы думаем, что мы как-то идём к развитию, но на самом деле мы идём вообще к бездну, потому что всё за нас будут делать роботы. Вот мы, если захотим что-то узнать, не будем читать книжки или идти куда-то в университет, чтобы это заучить. И всё вместо нас будет делать искусственный интеллект, там, давать нам ответы на блюдце, мы очень ленивыми станем. Мы не будем использовать вообще мозг, и если человек использует мозг мало, а телом много, это нехорошо для организма. Если он делает это наоборот, то есть мозг использует больше, а тело меньше, это тоже плохо. Всегда, ну, должен быть баланс, а этот баланс у нас очень сильно разрушится. Мы сейчас сидим там из-за того, что искусственный интеллект создали, думаем: «О, мы, короче, супер-пупер сделали что-то хорошее, прогрессируем». Вот спроси у искусственного интеллекта, прогрессируем ли мы или прогрессировали ли мы, если посмотреть там, не знаю, вот и Древнюю Грецию, к примеру, взять, там, от них вот сильно вот бежали. Он скажет: «Нет, наоборот, мы идём хуже даже». И вас этот ответ удивит, но он вам объяснит, почему это так. То есть вот и очень, к примеру, взять там много вещей, там, вот, к примеру, камни, огромные, огромные камни, которые идеально срезаны чем-то, будто бы лазером. То есть вот это невозможно, чтобы эти камни резали каким-то, вот, не знаю, вот, чтобы люди его как-то, вот, не знаю, идеально срезали. То есть, к примеру, и тӀулг ахь хадош хилчи, и боккха цхьа тӀулг, короче, цу юкъ меттара ахь цхьа круг бахьанехь, цу юкъ и хадош хилча, цу юкъара хьалабаккха безий, цу юкъ куьг даха дезий, деза цу юкъ куьг ца дахало. Точно цу юкъара просто цхьа ира эчиг хӀума хилча муха дара, цхьа фигурный. Цхьа до пирожный хӀума шечийнахь, печенье шечийнахь, цхьа эчиг тӀетаӀа йо, бод тӀетаӀош санна цхьа. Иштта цу юкъ тӀетаӀийна, к примеру, хӀума а дина, тӀаккха тӀулг хьаэцча, это понятно. Но цу юкъ куьг дахана ма йолча, как будто бы лазером его вот просто срезали, идеально тӀулгаш хедош лелла болу хан, и даже, иза даже объяснить ца дало, даже это мы не можем сделать то, что делали в древности люди. То есть куда мы вообще тогда двинулись? И искусственный интеллект создали, который делает всё за нас, и что? Это же не... То есть просто цхьа и создать, и цо массо а вайх деш дара аьлла, это не означает, что мы идём прогрессируем. Это искусственный интеллект прогрессирует за нас просто. Я могу вот таких видосов, которые вот взорвут мозг человека, который будет спрашивать, а как, ну, как они это сделали и так далее, который он будет просто смотреть и задаваться. Вот. То есть таких очень много моментов. И мы думаем, что мы куда-то вот продвинулись. Ну, гина суна, и буьйцуш болу камнеш, там, с пирамидой есть куча вопросов, то есть, ну, тахана, если средний человек ничего не умеет, тупее, чем там человек, который в Древней Греции существовал, то сегодня у нас очень много учёных, которые дадут фору любому учёному из прошлого. То есть и их много там, дукха бу учёных. Конечно, мы, простые люди, которые там сидим, работаем, ходим на работу, приходим домой, заходим там в какие-то чаты или там и на Ютубе зависаем, мы потребители. Да, школьное образование, фундаментальные какие-то знания мы получили, но мы в целом потребители. Есть учёные, и их много. И сегодня их больше, чем когда-либо существовало учёных. В целом человечество гораздо дальше ушло в этот прогресс. И сейчас как раз-таки человечество начинает ускоряться с такой скоростью, что мы, возможно, простые люди, возможно, сильно опоздают даже, не поспевать будут за технологиями. Мы просто продолжим пользоваться этими технологиями, но уьш муха устроены, мы так и не поймём. Вот, иштта лараш вара со. А так, конечно, в Древней Греции, Рим, шумеры, умные люди были.